A kal lio. Chinmi hna nih rallian hrangmi ralhrang hna cu kan kham hna i ramchung ramleng vawlei kil in Chinmi kan tho. Ramleng um nih suingun chawva le ruahnak le caan kan pek hna i ramchung ah ral do in kan ralkap hna an tho e. Maw seinho hna na dirhmun hi ṭha tein ruat hmanh. Atu lio ah kan ram chuahtak in zaam caan si lo. Kan ram ngakṭah an tam chin lai, nupa ngei lo an tam chin lai. Chinmi tho tuah na lung dong hlah, kan ram caah. Chanthar lengle val hna nih cun khuasi in kan do lai an ti. Kan do ral cu kan do ṭi lai, tiin an au. Maw Pathian kan aunak aw le kan ṭahhramnak kan theipiak law, kan let cang hram ko maw Bawipa, na fale hi. Maw zeihno hna na dirhmun hi ṭha tein ruat hmanh. Atu lio ah kan ram chuahtak in zaam caan si lo. Kan ram ngakṭah an tam chin lai, nupa ngei lo an tam chin lai. Chinmi tho tuah na lung dong hlah, kan ram caah. Cung Pathian nih a kan zoh i cung Pathian nih a kan hruai ko. Kan do ral lianpi kan tei lai, Chin miphun nih. Kan do ral lian teinak caah nang phu kei phu ti thleidannak um lo chin pakhat kan sinak chuahṭi a herh. Maw zeihno hna na dirhmun hi ṭha tein ruat hmanh. Atu lio ah kan ram chuahtak in zaam caan si lo. Kan ram ngakṭah an tam chin lai, nupa ngei lo an tam chin lai. Chinmi tho tuah na lung dong hlah, kan ram caah. Maw zeihno hna na dirhmun hi ṭha tein ruat hmanh. Atu lio ah kan ram chuahtak in zaam caan si lo. Kan ram ngakṭah an tam chin lai, nupa ngei lo an tam chin lai. Chinmi tho tuah na lung dong hlah, kan ram caah. Chinmi tho tuah na lung dong hlah, kan ram caah. Tuzan March ni 16 Pathian ni zan Rungtlang au thawngin lunglawm tein kan rak in don ṭhan hna. Ramchung ramleng Laimi Chinmi nan zate nan dam cio lai tiah zumhnak kan ngei. I tuzan caan ah pakhatnak bik ah nawl kan vun in duhmi hna cu men lo ruangah tuzan ka hin screen chungah ka hin putluang keimah Funghmung pahnih lawng na rak kan hmuh lai. A ruang cu Lai lei in a rak ṭhu dingmi kan ralbawi a simi line a ṭhat lo ruangah atu tiang a rak lut kho lo. Hnu deuh ah a line ṭhat si le a rak lut te lai. Cunin a dang kan rianṭuanṭi hawi hna a simi kan hlasa Farfar siseh, Mr. Henry siseh, an vun hnu deuh tuzan ah kanmah pahnih nih hin caan kan rak lak lai i minung kan tlawm ruangah si loin tuzan i sorry, Friday zan in tuzan Sunday zan ah kan au duhmi kan tangtar cu nan rak theih cang bantukin Chinrawn KKG Major Operation an tuahnak in nunnak a liammi kan ralkap hna panga caah tlang kan rak aunak a si i atu i donnak ka vun tuah dih zong hin kanmah pahnih nih cun a rak kan zohmi mipi hna zong nih kan ralkap hna upat peknak te chikhat music kan rak chuah lai i cuticun kan ralkap hna upat peknak zong kha kan rak peh te lai. I tuzan ah vun chim kan duhmi cu hi nunnak a pemi kan ralkap hna caah tlang kan aumi a si bantukin kan hnulei Friday zan ah kan ruahning tlukin cun music cu hi nunnak a i cucaah A sanmi chawva rak pemi nih nan pek ko. I tuzan ah hin leiba kan in cawhmi hna a si lo. Sihmanhsehlaw ram le miphun caah nangmah keimah leiba kan ngei hrim. An nunnak an pekmi a donghnak bik nunnak an pekmi a donghnak upat peknak a si caah hin tuzan ah kanmah le kan sian tawk cio 20 30 50 maw a tlawm a tam kan ti lo rak samh ṭhan ding in upatnak he kan rak in sawm ṭhan hna. Cun na rak kan zoh vek vek cu zoh lawng si loin kutsam lawng si loin share le like zong in vun kan bawm ve ṭhan u, mipi tam deuh sinah a phak khawhnak hnga ding ca ti zong vun chim kan duh. I tuzan ah ka hin kan ralkap hna an rak luh khawh a si le kan ralkap hna an luh ning zoh khan kan rak kal te lai i an rak luh khawh rih lo a si ahcun kan hawile dang an ruh lo keimah tuzan i ka hin Pu Tluang Hnin Pu Tluang le ka hin Fung Hmung keimah kan pahnih nih si khawh chungin kan rak i zuam lai. Kan tlawm ruangah minung a kan zohtu tlawm si loin kanmah pahnih lawng kan si ruangah zaangfahnak dawtnak in Zoom a tam khawh chinnak ding khan thazaang zong rak chuah rih ti kha vun sawm le vun nawl kan vun duhmi hna si. I kan i lawm siseh, Putluang nangmah caan kan vun pek lai i kan ralkap hna nunnak a pemi upat peknak caan kan vun pek lai i cuticun nang nih a ṭha bik in na vun kan kalpi lai i music le upat peknak ding khan nang nih vun kan hruai te law. Ti se ka lawm. Siseh, tuzan tuzing zong hika hmun in kan rak chuak lang ṭhan. A ruang cu tunai kan phung nih van chim cang. Cucaah cun hi thil kan tuahmi hi phaisa ruah ah si loin phaisa duh ruah ah le phaisa in an nun a liammi kha kan kan hna tinak ruah ah si loin kan in tuarpi hna, kan in theihpi hna, kan miphun can an pekmi hi kan miphun nih na pengtlang minung nih na hawi nih kan in dirpi, kan in theihpi, na ngaihchiatnak na kalnak kha kan ngaihchia ve, na tuar bantuk in kannih zong nih kan tuar na neh hnu he kan ron zulh lai ti he dirpinak caah kan tuahmi si caah tuzan ah Hakha peng vialte bikin kan um si ahcun hi hi kan ralkap nunnak a liammi caah hin ṭhut sawsawh awk ṭha lo ti te kha von nolh ka duh ee. Cucu a liam cia hna upat peknak cu ralkap an si caah ralkap phung ning bantukin kan tuah tawn bangin kan orhlei kut kha kan kehlei ṭang ah kan chiah lai ee. Music ka rak play lai, mah kha music ka play mi a dih tiang kha cuticun dai tein a kan zohmi mipi rak seu cun hika hmun kan nih pahnih zong upat peknak caan kan von hmang hna lai. Thank. Kan i lawm. Eh, tuzan ah Pufung tuzan he ruah lo nawn pin thil a vong sia thil a vong sia ka ti tikah minung zong cu atu nai na van chim van lut te lai nain tuzan ah biahram thawk bantuk van chim van van kan ruah ti ka duhmi cu keimah nih van thawk ko nang zeidang bia kan chim hlan te hin atu kan ralkap a thimi he Hakha peng ram chungah an si lo. Hmun dang ah an si rua ti ka ruah e ka pa la pan lo ka thei lo nangmah nih thawngfiang na theih lai ca ti. Cucaah cun heni hin zeidah a kan cawnpiak duh ti khi na hmuh ning te khi Hakha ralkap he Hakha ca bak ah an si lo zia miphun ralkap miphun aiawh an si zia khi a kan cawnpiak rua tiah keimah nih cun ka ruah e nangmah nih tah zeitindah na feeling ve zeitindah na ruah ve ti kha mipi sinah hi hi pehtlai hin na lungfahnak na lungsinak na lung khi na lungthin a ummi khi van kan ruah hmasa ding in upatnak nangmah kan van sawm. Siseh Putluang pehalnak kan vun kal hlan tiah kei zong nih hiti hin vun peh ka duh ve i e dothlennak hi aa rak i thawk ka ah hin phun thum in ka hmuh. Cucu phun thum chungah cun phun khat hi hi ralhrang hi kan rak namneh deuh hna i a rauh hlan ah kan tei lai ti i namneh phun le lungthawh in a rak lutmi hi phu khat kan rak um. Ramchung kan si ah, ramleng kan si ah. Cun a pahnihnak pakhat cu mino an si i hi bantukin ana an tingmi hi cu kan duh bak lo. Zei kan ti lai. Kan doh ṭhan a hau timi lungput in a dohmi hi phu khat an um tiin keimah nih ka vun hmuh. I a donghnak phu khat cu zeidah an si ti si ahcun ram le miphun caah hi dothlennak hi uknak ṭhalo hi a hram kan bawmh lai i kan tei hlan lo kan tuah lai timi hi phu khat an um. I cucu phu thum chungah cun phu khat cu an um ti lo atu kan ralkap chungah supporter lei ralkap kan si ah karong lei hriam a tlaimi kan si ah cu kan um ti lo. Kan um ti lo nak a ruang kha kan chim ti lai lo, mi thangchiat a lawh lai caah. Cun a phu hnihnak pakhat tu cu an ruah ning ah hi hit doh a herh ti an lungthawh zei kan ti lai, makhan sei kan ti lai, makhan chin sei mino an si caah tampi khi khuan ruat lo vukvek ti an vun tuah i caan ve an kal tikah supporter lei in kan thazaang der ruang maw cun caan a vun sau ahcun an celh ti lo i cuticun aa ngawlmi hna hi phu khat khan van um i cucu a donghnak bi phu khat cu atu tiang hi hi ral hi kan tei lo ahcun a si kho bak lo, kan nunnak zong liam ko seh, mipi zeimawzat te nih a kan dirkamhmi kan rawl einak khim le ral kan doh khawhnak ding zenthong le meithal a kan zalh phawh piak cu kan nunnak a tan chung paoh kan i pe lai timi atu tiang a tangmi ralkap hin si. Cucu na vun ka halmi chungah ka vun langhter duhnak a ruang te kha ten si. Dothlennak timi hi a hram aa domh ning hi a thei ciami kan um lai, a thei lomi zong kan um kho men, a thei ko na ten aa theihter lomi zong kan si kho men. Cucaah cun mah te cu ka vun langhtermi si i na vun ka halmi bia chungah vun lut u law atu ah ka hin a langmi kan ralkap panga hna hlan ah hin kanmah mipi ralkap tampi, mipi ralkap kan ti si ahcun CC tang i ummi ralkap vialte CDF an i tel dih, CNA CN an i tel dih i cunin CB kan timi hna maw tu lio kan chimmi hna Chinram chungah a cawlcangmi vialte ralkap hi nunnak a pemi an tam tuk cang. I cu chungah kan nih hi CDF Hakha kan si caah a liam ciami nunnak a liammi kong he kan nih kha update tuah khawh ding dirhmun kan si lo na tein tuten in na vun ka halmi minung panga hna hi cu keimah zong nih za za cu ka thei dih lo na tein an nunnak a liamnak he za 90 kua cu kan chim khawh i na vun chim bantuk khan atu i ten i kan ralkap nunnak a pemi leng in hliam a tuarmi zong kha tampi an um rih na tein atu i nunnak a pemi hi a bik deuh in kan vun highlight duhmi si caah khan hi nunnak a pemi hna hi kanmah Chinram cu a si bak lo. Kale le Kankaw kar i KKG hruainak in KKG inntek sinak in rak kalpimi operation i a nunnak a liammi an si. Cu chungah cun atu i kan langhtermi hna hi kanmah CDF Hakha kan ralkap hna mi hi panga hi an si. A dang nunnak a liammi CNA, CNF lei in siseh a dang CDF dang zong an nunnak liammi an tampi natein kanmah nih kan theih khawhmi cu mi hi panga hi an si caah khan i hi ralkap nih an nunnak a pekmi hi Putluang nih na vun ka halmi hal awk te ngai si tiah biahalnak ṭha ngai te song te ka ruahmi cu atu nai te ah aho aho phu kan ti lai lo hriam a tlaimi kan ralkap hna Chinmi Laimi hriamtlai phu in atu bia tete vun leng i online zong nan rak hmuh pa cio lai. Tluk in thilo nung lo in vanlawng nih a kan kah i nunnak pek in ral kan doh lio ah an min tein kan min tein a kan chim caah an chimmi min kha cu kan chim ve hau i CDF Hakha CDF Thantlang Hakha Thantlang ti phun deuh zong in bia an vun chim tikah zeidah nan tuah sawsawh ko i hi ralhrang tak khi tei nan duh lo maw ti kha bia te kha vun leng pah a rel cia mi zong nan um lai a rel rih lo mi zong nan um lai i cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun tuten i a thimi kan ralkap hna minung panga hi kanmah Hakha khuapi ca lawng ah a si lo timi te kha ka vun langhter duhmi si. Zei ruangah Matupi kahdohnak zong ah an i tel, Bungzung laknak an i tel, cun Thantlang kahdohnak an i tel, cunin um, Taingen kahdohnak an i tel, Tonzang ke Cikha kahdohnak vialte ah kanmah Hakha CDF CDF Hakha te an i tel. Cu lawng si loin Rihkhuadar laknak zong an i tel. Cu nih a sawh duhmi cu hi hi nunnak a pemi kan ralkap a pe ciami le atu bak i kan hmuhmi hna kan hmanthlak kan hmuh hna hi ram le miphun ca bak ah a nunnak aa pemi si tikah kei cu ka cohlan ning si. Ram le miphun ti tikah a huap dih kan Chin rampi luatnak ding ah aa pemi an si caah hi nunnak a pemi hna hi kanmah Hakha CDF ca lawng a si hrimhrim lo. I an pekmi zong hi pek phu si. Ralhrang cu Hakha lawng kan tei in a ngah lai lo i Thantlang lawng kan lak in a ngah lai lo i Falam lawng kan lak in a ngah lai lo i a tlangpi in anmah i an headquarter simi a bik in Naypyidaw tiang hmanh khi kanmah zong nih ṭuanvo kan ngei ve kan lak a hau. Cucaah hi kan ralkap hna nih an pekmi hi Hakha ca lawng bak a si lo timi cu a fiang bak tein kei min in ka hmuh i cheukhat midang nih an hmuh ning ahcun phundang zong va si men lai na tein mi hi an nunnak an pekmi hi Hakha ca lawng lawng a si lo i kan Chinram ca zong a si kan Kawlram zapi ca zong a si hihi an nunnak an pekmi a phu ko ti kha a kan vun lemi a vun kheng ma kheng lo cu ka thei lo te cu vial cu vun si rih ka lawm khap putluang. Siseh kan i lawm. Hei ka Pu Henry zong a vong lut ah manh lo taktak bu in a tlik pah le lek pah zong he kan si he rong lut ah kan i lawm. Atu zan he ngaihchiat buapi zan kan ti nain kan ralkap le hna van luh le cun hawi dang tete zong tunai kha a man mi nama cun van lut tu ka van ti hna van luh si ahcun bia tampi kan i ruah ko lai. Silala Pu Henry Mr. Henry ti he ka ziak ve lo a pu ti kha upatnak pu kha sia mah te cun van in au ko ning nangmah zong nih tuzan he mithi atu ralkap hna nunnak a pemi minung panga hna caah tlangau a si bulnak kutte van sap usih ti mipi theihternak le he bantuk in kan tuarnak ti bantuk van au kha a si caah hin nangmah zong nih he hna nunnak an pekmi nih hin zeidah na nun ah bia a chim mah cun hi hi nun nih hin kan Hakha peng kan mipi sinah zei bia dah a kan chimh zei tuanbia dah an ṭial timi te khi an tuanbia ṭialmi an thisen an nunnak nih zei tuanbia dah a ṭial zeitluk a sangmi dawtnak dah an ngeih ti te khi nangmah in a ṭha a rem na ti ning le na ruah ning vun kan chim ve ding in upatnak kan sawm. Siseh Pu Tluang, ka lawm kei hi tuzan luh ka rak noh chiatnak he ka hin thlacamnak kan vun ngai pum khawh in cu ruangah cun se vun kan ngaithiam mu law cun ralbawipa rak lutmi dingmi zong kha a rak kan vun hngah pah i rak lut ko lai. An bawipa zong nih khan a vun chimh ṭhan i tu kha luh khawh ding rak zum lai ni manh lo ngai ve Hakha lei kha. Cucaah cun a rauh hlan a rak lut ko lai. E, hi nunnak a pemi kan fale hin pehtlai in Baibal ca nih timi cu ngeih minung hi kan ngaihchiat lio ahcun music ṭhaṭha hna le thanglawi ṭhaṭha hna aw thawng zong he le sumsel aw dawhdawh hna zong he darkhuang hnachet bantuk si an ti. Cucaah cun kan ngaihchiatnak Chungkhar cingla rualchan unau nu le pa ngaihchiatnak vialte he zeitluk biadawh biaṭha in chim len ko zongah khan a ngaihchiami hna caah cun atu lio cu lung a pih lio hna a cheh lio si. Sihmanhsehlaw mipi hna sinah chim ka duhmi cu zei si tiah cun mifim nin timi cu vawlei cungah hin khuazei ah dan um ti hi biapi lo ti si. Europe ram ah man um, Australia ram ah man um, Malaysia man um, Kawlram ah man um, USA man um, Canada man um, khoika dah na um, ku South Korea ma na um, Japan ah timi kha biapi lo ti si. Sihmanhsehlaw na umnak ram ah zeidah na tuah timi kha biapi ti si. E zei ruangah dah kan ram mifim cathiam timi hna hi USA ah an rak phanh tikah an ki an i thlongh i Buaih pahnih pathum an lak ciami kha hmunthur pung an hlonh i zungput an ṭawl. Hmunthur an phiah. Seiyung an ṭawl. Mi duh lomi vialte kha an ṭuan ti ahcun atu bantuk in uknak ṭhalo Kawl ralkap uknak catang ngei lomi pawl an rum i catang ngeimi pawl sifahnak ram, mihrut pawl an rum i mifim pawl an sifahnak ram a sertu Min Aung Hlaing bantuk Ne Win te chan an tu tiang a si cangmi ruangah khan kan ram i mifim hna vialte kha ramdang an phanh zong ah zung ah rianṭuan loin sabuai ṭhu te hna, pakan ṭawl te hna, zungput ṭawl te hna ti bantuk uknak ṭhat lo ruangah sin ah chim ka vun duh. A pakhatnak ah cu bantuk a si ruangah cun cu ral cu kan doh in hin ni tiangah nunnak hi vialte a dihnak hi si. Nunnak hi vialte a dihnak, nunnak hi vialte in thapnak, thisen a luannak, kutke tlamtlin lo ni cannak cu hi bantuk hi si ti hlah usih. Hi ral hi doh cang usih law tei cang usih timi kha a si ruangah hi kan fa kan nau hna nih hin an nunnak an thapmi nih hin a sullam a sawh duhmi cu hi bantuk uknak ṭhalo chung hin kan luat nakhnga tiah annih cu hlei hlei dawnmi siseh law kha hleipi i next generation a hnu deuh i kan te kan fa hna nih zalong tein nun khawhnak caah nunnak a pe chung min si caah upatnak sang bik kan pek hna timi zong kha pakhatnak chim ka vun duh i a pahnihnak cu zeidah si tiah cun vawlei cungah hin khuazei ram ah dah na chuah tinak in Khuazei ram ah dah na chuah? Ahote chungkhar in dah na chuah? Misifak in ma na chuah? Mirum in ma na chuah? Nu ma na si pa ma si zei na rak chuah tinak atu na nun lio zeidah na tuah? Atu bak han zeidah na tuah timi kha a biapi tuk ti si. Cucaah cun ramdang kan um ah siseh, ramchung kan um ah siseh, hi bantuk ṭhatlonak kan doh cuahmah lio nunnak thisen an pek i an thap cuahmah lio ah Kannih nih a thei lo bantuk tein dai tein kan umter ah khan cun a mitcaw mi nakin a caw deuhmi kan si cang. Mitcaw lawlaw a rak chuakmi nakin a caw deuhmi hnachet te rak chuakmi nakin a hnachet deuhmi kan si cang. Cucaah cun kan mit nih a hmuhmi, kan hna nih theihmi, kan fa kan nau an nunnak an thap lio ah hi kan mit nih hmuhmi kan hna nih theihmi he kan lung i fahpi hna usih. Ṭang chinchin hna usih, doh chinchin hna usih. Kiar tawk awk a ṭha ti lomi ral si tu hi. Atu kan tei lo ahcun a zungzal in zungzal a kan uktu hnga dingmi, a hlan dang hmanh a kan hrawk chinchin dingmi ka chim cang bantukin mifim ramdang ahcun mifim kha rian ṭha ṭha an hmu, mirum rum an i an i chuah hna, inn ṭha ṭha, lo ṭha ṭha, motor ṭha ṭha an i cit an um hna. Sihmanhsehlaw Kawlram cu zoh u law zei ruangah dah khi ti hin kan um dih ti ahcun thil hmaan lo pi kha kan hmuh ko nain zei ruang dah kan rak ti ngam hna lo ti ahcun annih meithal an ngei kan nih kan ngei ti lo. Annih an kut cungah meithal um i kan nih kan kut cungah meithal um ti lo ahcun zeidah si cang ma kha cu right le wrong kha si ti lo zeihmanh kha si ti lo nunnak kha si cang. Ho nih dah nunnak cu meithal aa kenmi le ken lomi cu thap siang lai. Hohmanh in thap siang lai lo. Sihmanhsehlaw atu ahcun hriam kan i tlaih kho ve cang Pathian zaangfahnak thawngin. E naite khan minung nunnak kong he caan rak tlami pakhat te ka rel le zei si ti ahcun kha atu ah human trafficker an ti hna i nu tlaih i zuar hmangmi te hna kong khi an ṭialmi he pehtlai minung organ trafficker timi kan um ṭhan ve ti si. Minung thin hi zeizah dah si, minung thluak hi zeizah dah si, minung kan chungril hi zeizah dah si, lak he sa ṭhuhmi vialte kha kan vun rel ṭhan tik a tam taktak a rak chiah ma kha dolan a ting ting chiah pakhat hnu pakhat ka vun chim ti le lo eh maka kha a si tikah khan atu nunnak an thap mi he a dolan tuak siseh law zeitluk in dah a va tam hnga timi kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun vawlei cung kan um kan nunnak kha zeidah kan rak chuah tinak kan umnak an zeidah kan tuah zeidah kan tuah lio tu he zeidah kan si timi kha biapi tuk e atu lio ah upat awk tlak taktak a simi cu kan ram aa thlennak a si ahcun kan ram sal in kan luatnak si ahcun hi ralkap sal in kan luatnak si si nunnak a thap i medal aa tlaih bak mi hna hin si zei ruangah ramdang kal an thiam ve ko Mizoram ah tlik an thiam ve ko Malaysia tlik an thiam ve ko zei ruang tlik lo an zam lo ti ahcun hi hna pawl nih hin midang kan luatnak hnga zalong te kan nunnak hnga caah an nunnak an thap mi si timi zong kha chim ka duh e. A pathumnak ahcun zei dah si ti ahcun ralkap kan sia a nung liomi kan sia hika ram chung ramleng kan sia ah paoh he vui khat a chuakmi paoh cu vui hnihnak cu kan thi dih lai ti kha fiang ko e. Zeitin dah kan thih te lai ti kha si. Mi cheukhat cu zun din ruang tuk ruang te thi cu nai pastor thi mi kha zei ruang dah thi tiah an vun hlat tikah tuak ko lo. Zu ding tuk i pastor an phuah ti si mu. An phuah an nu kha le a rak um lo kar kha si amah lawng bak kha lungrawh le len phun khan zu ding ding i zu bak an thi ti si ko cu. Cucun zu dinnak ruang te hna thi. Zu ding i motor a mongh dan hman lo i chengpalang a mongh i a tlai a thi hei ti te hna. Zu ri tuk cang i taman telin cungah a it i a cungah pangka chemter i kik ni tlai a thi hei ti te hna kha a mak lo taktak a pam taktak mi si ma kha. Cucaah cun ram le miphun ca nunnak a pek a thi timi cu thih cu ho paoh nih nih fa sak ko na ten a rak sunglawi tuk cu min ngei tuk cu. Pathian rian a ṭuan lang mission a ṭuannak a thi hei ti na cu ṭha tuk cu. Thih le thih cio cio mu. Cu caah cun kan nunnak he a thi ding kha kan si ko e. Zei ruang ah dah kan thih timi kha biapi ngai. Cun kan thih hnu ah tah kan thlarau kha dah kal lai timi kha donghnak cu chim ka duhmi si. Kan thih hnu ah kan thlarau hi hmun hnih lawng um hell ah kal la vancung khua ti lawng kha tang cang. Atu ah US kan phan hmu ko hna cu ta. US cu kan phanh hlan ah Pathian thei dih lai. Khrihfa an si dih lai. Mission hi vialte a thlahmi hna cu Pathian ṭihzahmi minung lawngte an si lai ti an rak ruah an si ma an si lo cu. Bora bata Hindu ngaingai cu an va lut ti lai lo. Natein atu ah US ah zeidah an tam ignosticism timi an tam tuk cu. Zeihmanh a bia lomi thih hnu pin le zeihmanh um lo timi an tam tuk thah cawk lo an si. Nu le pa nu le nu i umnak te hna pa le pa i umnak te hna ningcang lo khuasak hna a tam tuk cang. Cucaah cun ralkap kan sia ramchung ramleng mi kan sia tuzan caan ang leng mi sia zeidah biapi ti cun kan thih hnu pin le hin ka dang phat lai ti hi biapi tuk. A hlein hriam a tlai mi hrimhrim cu thihnak thlan khor hram bak a dir mi kan si tikah khan kan thih hnu pin lei ah hin vancung khua ma kan kai le hell ah dang tlak lai timi hi te kan i te chia bak hau. Kan thih hnu pin lei ah theih ding mi ka so kan nun lio theih ding mi si ma kha Pathian nih hohmanh hell thla hna le lo. Sihmanhsehlaw hell hi kanmah duh thimnak ding kal te lai. Zei ruangah Pathian nih duh thimnak kan pekmi minung kan si. Cucaah cun Thessalonian cakuat ngan pali pakhatnak ngan pali hme le ruk ka rel ṭhan law zeiti Khrihfa cu Khrih zumhbun a thimi hna cu Jesuh Khrih van muko thawng ah rat tikah thihnak in thawhter an si lai te. Cun khuadawm chungah cawi an si lai te. Kannih a nung rihmi hna zong hi cuka cun cawi kan si lai te. Cucaah cun tuufa phungchim si lo cak va pe thluahmah ti lai lo te. Cucaah cun Jesuh Khrih zumhbun a thimi hna cu kan donghnak si lo i Jesuh Khrih rat ṭhan tikah kan tho ṭhan te lai timi ruahchannak kha kan ngei rih timi zong kha chim ka duh i a nung rihmi hna zong nih Khrih he kan i pehtlaih lo ahcun a hlei in ralkap cun hika rak kan ngaimi vialte kan nun chung tein Jesuh Khrih he pehtlai cio hna usih timi kha sawm kan duh hna. Mah vial cu si rih seh law kan host ka lawm kha patluang. Kan i lawm tuk e. Bia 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 ṭha tuk na vun kan chim kan i lawm. Tuzan he hika Pu Fung le Pu Fung nih hot zong kha amah deuh nih van tlaih te lai hika hin Pu Pu Cung Hnin he Pu Seve ko cang Pu Cung Hnin ti khawh siam nai te zong voi khat a rak kan ṭhut pi tu zong kha minung kan um lo ha Pu Fung he lawng kan se van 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 kan zuan hnawh ve ka tiah van kan zuan hnawh a herh caan poah ap awk minung a herh caan poah a rak chuak khomi minung kan si kha biapi tuk tu lio ahcun cucaah a cungah kan i lawm ti te kha van chim ka duh a siseh law Pu Fung sinah cai ka von pek lai a update na duh zongah siseh ma cun bia tlawmpal zei maw zat von chim na duh zong nangmah nih caan von la ṭhan la a karlak ah herh si cun caan nangmah nih von kan hruai ṭhan ding in upatnak han Pu Fung nangmah sinah cai ka von pek ṭhan. Siseh kan i lawm. Ka hin Pu Cung Hnin na cungah kan i lawm. Upatnak kan in pek. I zei paoh siseh law na vun luh ka i dai te ṭhut cu ṭha lai lo e. Kei mi nih cun kan zohnak ahcun pa tluang te he khua khat zong nan si kho men chung khat zong nan si kho men nan hmaithlak zong aa lo pah e. I zei paoh si selaw nangmah na information ti na sinak na min na khua le na umnak atu US na umnak maw mah te kha chim awk a ṭhat si le mah te kha theihternak te vun kan tuah piak ta law mah cu cun kan caan kan vun peh ṭhan te lai maw siseh kha pu cung kha nangmah kha kan vun pek. Siseh law ka lawm tuk hringhran. Ah vai ah zeitik paoh ah ram le miphun caah kan si khawh tawk cio in ṭanṭi le kanmah le kan pahrang cio, kanmah le kan ti khawh tawk cio in cawlcangh cio kha kan ram zong nih kan herh. Cu lawng si loin kanmah minung hrimhrim Laimi kan sinak Chin minung kan sinak kha fek tein dir ṭi le umṭi tu kha kan herh bak ti kha ka vun chim ta hmasa duh. Kaa lawm ngai. Kan pu chairman vai ah keimah kong tawi ti tu cu kei hi Hakha peng Phai khuami ka si. Ka min cu Cung Hnin ka si. Hika Rungtlang zong ah hin in kan hnulei ni kum vai ah khan in ṭhal lio khan ka va tlung ve le Rungtlang au thawng hi kan tlang aunak he a i tel ve ṭhut khawh ve au khawh ve he ka duh taktak tiah ka rak ti tawn nain a pumpak keimah santlaih deuh lo ruangah ka rak i tel kho tawn lo. Sinain hmailei kan lamthluan ah Pathian nih damnak a kan pek si ahcun kanmah Laitlang ca, kan Chinram ca, kan Hakha caah kan si khawh tawk tein dir khawh cio le um khawh cio kha i zuam hna usih ti zong kha hun chin tak chat ka vun duh i nan cung lawmhnak tampi ka ngei. Vai Putluang he hin cun in u le nau bantuk kan si. Kan harnak ah, kan theinak ah bia aa ruah zungzal mi kan si. A cung zong ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah zong zei paoh ka chiat ah ka ṭhat ah ka chimh ve tawn, ka relh ve tawn, amah zong nih a ka relh, a ka chimh ve tawn mi kan si ti kha tawinak in kan i theihnak le kan i pehtlaihnak hun chim le hun ruah hna ka duh ve. Cu vial cu siseh rih lo. A herh si ahcun caan kan vun la ṭhan te la ka lawm tuk hringhran na cungah na cungah. Kan i lawm tuk. Cun Pu Tluang zong kan i lawm. Rungtlang au tawng hi team thum in kan i ṭhin i cawn hnih ni zan le cawn ning ni zan le zarhpi zan tin kan kal i Pu Tluang he nih amah i a ṭhut zan cu cawn ning ni zan Friday zan si. Tu zan zong ah ka hin kan vun chanbau deuh kan vun ti i al lo tein vun kan ṭhut ti kan i lawm. Si an ṭhut ve ding hrim si an kum zong no an vikvak ṭhat lio te si. Na cawl na canghnak tete hmunhma tampi kan in hmuh. Ram le miphun ca na ṭuannak siseh Pathian ram kauhnak ah na cawlcanghnak ca siseh kan i lawm timi kha vun chim kan vun duh. I kan caan kan vun pe lai ka han kawi van kha kan ral kan ralbawi si. Kan aw na vun thei maw? Ka theih, ka theih, ka theih khawh. Na form te kha vun mer law chiahnak te a ṭhat cun vun chia law ti lo ahcun na screen kha a cawl tuk e. Na line a ṭit sual ti ka phang e. Okay, okay. Okay. Ti se vun i rem. Na sia vun rem ahcun kan vun thok lai. Oh, tha tuk, tha tuk, tha cang ha thei in Okay. A rem chi le vun vun la ko. Nang mane na sia rem na khan. Bia na chim tikah na tha vun chuah deuh na form na na vun thlak sual lai. Siseh a vun i rem lio ah pakhat te tu lio i a lar ngaimi chim tik zongah i ralrin cio ding tiah kan ruahmi te he pehtlai in tlawmpal te kanmah nih cun kan fianh dih kho lai lo natein mipi sinah chim awk zongah kan ralbawi hna nih a ṭha ko an ti caah khan Lai lei ṭuanvo ngeitu hna ṭha ko an ti ca khan pakhat te kan ralbawi aa vun i remh lio ah khan hitihin hun chim ka vun duh. I atu ah CDF Hakha kan ralkap chungin pakhat nih nunnak kan liam tak i cucu he pehtlai in atu ah hin pakhat le pakhat kan ngaihchiat ruangah siseh tun khattelei kan ralkap hna siseh law mipi nih an vun hmuhmi cu i hmuh thiam lonak sang taktak a chuak i kha he pehtlai te khan hiti te hin tlawmpal vun chim kan vun duhmi si. Atu lio ah kan ralkap pakhat nih a nunnak a kan liam tak tikah hin a nunnak a liamnak kong zei ruangah zei ruangah timi online ah chungkhar lei ngaihchiatnak a tongmi hna nih an ṭialmi tu cu aho cio paoh kan si ah ṭial zong kan ṭial ve ko lai, kan ṭial sual ve ko lai. Natein nawl kan in duhmi hna cu atu a rauh hlan ah nikhat ni hnih a rauh hlan ah biafiang a rat ko lai caah chungkhar lei nih an chimmi tu hi cu lenglei in zeihmanh aa pehtlai lomi hna kanmah minung hna nih keimah tel in ca kan ṭial lo le kan chim lo le daite kan um ahhin a ṭha deuh rua ti kha kan ruahnak a si. Dai ko ti cu nan ka cu kan in phit kho hna lo. Right nan ngei ve, nan chim lai, nan rel lai. Natein anmah i nunnak thihnak a tuarmi hna chungkhar lei nih an chimmi cu zeihmanh kanmah lei nih chim ding um lo i mipi nih vun i fimkhor do hna si tiah kan hun duhmi cu a rauh hlan hrim ah Karawng lei in ṭuanvo ngeitu hruaitu hna le innchungkhar lei ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar hna hi pakhat le pakhat i tonnak le i ngaihthiamnak le ti an cawlcangh liopi a si caah aa seng lomi aa pehtlai lomi minung hna nih hin cun tlawmpal te fimkhor i la doh hna usih. A rauh lan ah mipi sin ah biafiang a ra ko lai timi te kha vun chim kan vun duhmi si. Siseh kan i lawm. I kan ralkap zong ka hin kan ralbawi zong um, tuzan na line that lo pah na men lo pah in na vun kan telpi kan i lawm. I tuzan i kan thutpi kan thutnak a ruang cu na theih cang bantukin kan hnu le kan tar i nangmah na tuan ṭi hawi cun kanmah i mipi kan ralkap hna naite KKG hruainak in kahdohnak ah a nunnak ram le miphun ca a pemi hna caah tuzan hi a donghnak zan mipi sinin zeizat dah bul kan ngah khawh lai timi kha kan aumi si i pakhatnak ah nangmah na min le na khua cun na rianṭuannak zei kan na company maw na battalion maw theihter awk a ṭhami vial kha na kan theihter lai i cu theihter dih hnu i na vun peh dingmi ah biahal hitin kan vun duhmi si. Tute nih nunnak a pemi hna siseh a liam ciami in rungtlang au thawng in bulnak kan rak au lengmang mi hi nangmah pumpak nih tah kan tuah ding a si ko lo maw a si lo tiah zeitindah na ruah ve? Hihi nunnak a pemi hna hi anmah chungkhar te zong in a vui zong an i vui kho ko lai, an ruak zong an i fim kho ko lai. Natein mipi sinah hi bantukin bul kan aumi hi au ding a si maw si lo, kan aumi hi a dik ko dik lo timi te mah te he pehtlai khan cun zeitluk in dah bulnak hi a herh ve ko. Anmah tein an i fim kho ko bu ah tahchunhnak ah upat dah kan peknak hna zong a si ko lo maw hei ti hna ti bantuk kha ti nangmah nih na vun kan chim khawhmi kha a si ahcun theihternak na ti hnu khan na cu biahalnak te cu vun kan let ding khan pakhatnak ah kaan vun sawm siseh kha nangmah. Eh, hi bantuk hin caan ṭha ka hmuh ve caah kaa lawm. Kei hi tunai zong khan hi ka vun hngah men lai i khual ka vun tlawn lio si kan BC nih khan a ka rak chawnh i Rungtlang au thawng ah na rak ṭhu lai a ka ti i naa manh kho la maw zeitindah a ka ti. A dangdang ruahlopi hoi hna i caan kan ngeih lo cun kaa manh ko la ka ti. Bantuk mithi ṭhutpi a si lai ti zong hi ruah atu ka vun zoh na vun chim lawng bak khan ka vun theih. Rak ṭhut cu so ah khan ruahlopi khan a ra a vun ṭhumi ka si caah khan zeihmanh timhtuahnak le dangdang zong ka ngeih lo caah in ka theihthiamnak lai kha hmasa bik ah vun nawl kan duh hna. Kei ka min hi Salai Van Hmung ka si. Van Hmung ka khua Hakha Farrawn ka si. Tu hi Brigade 1 ah khin Second Battalion Commander ka ṭuan lio si ti kha Keimah theihternak te cu vun siseh law tunai na ka vun halmi kong ah khan amah hlan zong ah tampi kan ralkap zong a kan liam takmi an um i tampi ruakpulnak zong mah hlan ah saupi zong nan rak au cang a tampi zong na kan hmuhpiak cang. Kan i lawm taktak mipi a rak petu vialte zong nan cungah kan i lawm. A herh ngaingaimi a si. Cheukhat kan ralkap hoi hna cu tu ah hin nu le pa nih khi liam tak cangmi ngakṭah bantukin a ummi siseh, cun nu le pa ke a langhla taktak a ummi pi le pu sin bantuk umnak ṭhiṭha zong ngei theng lomi khi bantuk i a ummi zong tampi an um pi le pu nih zohkhenhmi le khi bantuk i a ummi zong kha tampi kan ralkap an um. Khi bantuk caan ah khin an pi le an pu hrim khi a hlei bakin an ngaih a chia. A dang an ralkap ṭuanṭi hawi zong a hlei in kan ngaih a chia tawn. Khi bantuk ruakbulnak tampi Kalilei a phan ti kan hmuh tikah khin kanmah hruaitu ca zongah kan mui le kan mithmai zong tampi a um. A kan dawt ko tah. Hi bantuk hin a kan thei lo tiah kan ti zongah ramdang lei in siseh, a dangdang lei siseh, dawtu pei tampi kan ngeih ko hi ti kha chungkhar zong in kanmah hruaitu lila zong in a hawi le kom zong nih thazaang laknak ah khan kan hman tawn. Cucaah cun dawtnak nan ngeihmi ruakbulnak nan tuahmi te hi hmailei zongah pehzul te tein kan tuahpiak zungzal hram ko ti kha a tawinak in vun chim ka duh si ka lawm. Siseh, kan i lawm. I keimah nih kan vun hal khawhmi cu cavial si selaw ka hin Pu Tluang zong siseh Pu Henry zong nih an vun in hal ṭhan te lai i Pu Henry kha zaangfah tein update vun kan tuah piak ding in kan vun in sawm i update zei dah chuak cang i kan group te ka rak phawt mi kha na rak hmuh si ahcun nangmah nih zaangfahnak tein update vun kan tuah piak ta law cun kan ralbawi sinah biahal ding na duhmi um sila rak peh beh ti law te siseh ka lawm ka. Law tuzaan caan ah ngaihchiatnak langhternak caah nan caan lawng si loin nan ngaihchiah nan chawva nan ti khawh tawk nan sian tawk te nan rak chuahmi hi a sunglawi tuk hringhran. Bawi Jesuh nih ka ca ti hrai khat nan sianmi hi a laka si bak lai lo ti bantukin kan i dawtnak hi kan hmur kan ka lawng si loin tuahsernak ah a langmi dawtnak kha si ding si tiah Paul nih Khrihfabu kha ca kuat hna bantuk khan tuzaan caan ah zeizah tiang cu nan rak update ciami cu um rih rua lai lo te tu kha se ka zawn hen number pakhatnak ah Zabik Thang ani hi cu an nupa Hakha CDF ca hin cun chuah zungzal min se New Jersey khuasa min se Princeton New Jersey ah cun a ṭhat taktak na khuasa min si te annih hen rak chuah zungzal 50 ngaihchiatnak langhternak caan rak chuahmi cungah lunglawmhnak tampi an ngei. Cun Pu Cung Nawl he atu he sushi vun tuah ka te si ve. Sushi tuah ka cun theih bantukin a zin hi phaisa tam ngai a dih sihmanhsehlaw a siarem lo tuk e 40 ngaihchiatmi hnemhnak ca a rak chuahmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pu Siang Siang Kung he kan chairman si amah zong he zakhat tuzaan caan ah ngaihchiatnak langhternak ca rak thawhmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Rianṭuannak Pathian nih thluachuah pe cio ko hna seh timi kha chim kan duh i zan hin hi hrawng vun si ni zong hi sushi tuah lio mui si ngaihchiatnak langhternak ca zakhat a rak thawhmi kan hmuh tikhan kan i lawm. Ani hi biachim zong rak som te le biachim zong thiam ngaimi si an chairman ṭuan lio tu he ma cun Ngun Khen zak Ngun Khen kha zakhat Ngun Khen zong dollar zakhat bak te na rak ngaihchiatnak langhternak ca na rak thawhmi kha tlamtling ding in rak hmuh timi kha chim kan duh. Lunglawmhnak tampi in ngei. Moses Ling raldohmi ca tiah 50 na rak thazaang na rak chuahmi kut na rak samhmi kan hmuh. Cun Pu Fung hika zawn tuzan caan ah kan host ṭuanmi he 50 dollar na rak chuahmi tlamtling te kan hmuh. Cun George Thang Sushi company ngeimi he dollar 100 tuzan caan ah mah vial cu nan kut nan samhmi si a samh rih lomi zong kha nan rak samh chinchin nak lai kan in hika zawn hen Nan sin in ruahchannak kan rak ngeih ko rak cham ciami vialte zong kan i lawm Pathian nih chuan pe hna seh. Ning a zan rak chapmi vialte zong kan i lawm cun pengtlang nan rak kholh ciami nan pek ciami hna zong kha kan rak hmuh ṭhiamṭhiam mah zong kha nan cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha nan zapi te cung kan i lawm kha siseh host nan sinah cang kan pek ṭhan kan i lawm. Siseh kan i lawm. E ka hin Pu Zan Hnin Pu Cung Hnin kha kan vun hal lai e. Pu Cung Hnin vun hal di khan Pu Tluang kha rak ready law. Pu Tluang he mino zong si a feedback behal a thiam. Behal biachim timi hi behal tu cung zong ah aa hngat bak mi si. Behal kan thiam lo a si cun a chim tu ta zong ah hal lo mi pi chim khe caan caan ahcun a har tawn e. Tunai zong kha Pu Tluang nih a ka hal mi a hram thawk i biahal a ka tuah mi ah khan a ka hal lo mi pi tu khan bia kha ka vun domh e. Mipi zong phun dang in nan vun ruah ngai lai ka lung a vun um tuk ca khan ka vun tenh mi si. Tu zong ah ka hin Pu Cung Hnin ka kan hal duh mi cu pakhatnak ah nangmah zong ram le miphun caah aa pe bak ti kan in theih tikah hin upatnak kha kan in pek i nang phaikhua ka si ti caah tu zan ah kan rak kahdohnak ah phaikhua mi hna sinah zei bantuk in dah i tel ding in hika zawn na theih hngalmi cu form zong tampi na chimh ko hna lai amah balte hi hi platform cung in kan chimmi hi hmual a ngei deuh caah a pakhatnak ah Phaikhuami kan unau ram le miphun a daw ciami a daw lai dingmi a pe cangmi a pe lai dingmi hna sinah zei bantuk in dah sawmnak le biacah na duh pakhatnak cun ramleng hin tangka kan thawh ruangah hitihin ral rak do u hitihin rak tuah u hitin rak um u ti khi kan i palh lo ahcun kan chim bal lo tiah ka ruah. Amah balte kan ralbawi pawl hna sin ahcun hi ti hi pawl ka ral do ning hi ti do in sia a ṭha hnga ma timi ruahnak cu i phe awk ṭha lo kan chuah bak. Natein nan tuah hrimhrim lai timi kha nawl kan ngeih lo caah ruahnak cu kan pek ko hna. Cu ve bantuk in question pakhatnak na vun chim ni khan na vun kan pehpiak ṭhan ning ka vun duhmi cu atu ral kan doh cuahmah mi he hin tah nangmah nih zeiti doh in dah kan kal ah ṭhat lai? Tahchunhnak ah Hakha hi lak ding a si rih lo, kan ṭhawn tikah kan lak te lai hei ti bantuk. Meithal cu bantuk kan ngeih tikah kan lak te lai hei ti bantuk. Ralkap cu zat hrawng kan tlin ah kan kah te lai hei ti bantuk he a leng ngai na rak hmuh ve ko lai. Cu he pehtlai in tah zei bantuk in dah na hmuh ning vun langhter le ruahnak vun chim ve ding khan cucu pahnih te cu kan vun hal duhmi si kha siseh ka lawm nangmah. Selaw, ka lawm ee. Ka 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 computer kha a cawng deuh tlawmpal. Ca khan ka vun rau. Ka lawm, ka lawm. Se minung he tlamtling dihmi, thil tuah kho dihmi kan si hrimhrim lo. Asinain zeidah ka chim duh ti ahcun kan tlamtlin lo zongah kan tlamtlinnak te kha cherpiak in kan tuah khawh lo zongah kan tuah khawhnak te kha cherpiak in rianṭuan ṭi zungzal kha a nuam ti kha vun chim tak hmai ṭhi ah ka duh e. Eh, bia na ka halmi kha khua le ram cio nih zeidah kan herh ti khan in keimah ka ruah khawh tawk in ka vun chim ve lai ee. Atu ah hin in kan Lairam, kan Chin rampi hi kanmah le kan khua khi tahchunhnak ah ralkap bak nih atu bak ah luhcilh ding tiah ti hna sehlaw hohmanh nih kan duh lai lo. Cu ve bantukin zeidah ka chim duh ti ahcun khi bantuk harnak kan tuar i kan in dingmi kha an duh lo ruangah atu ah kan naule nih hriamtlai in rak an doh hna. Cu ve bantukin kannih khuami zong nih Kan hmai ah kan i chiah hnga dingmi cu zeidah a si ti a si ahcun kan kut tum lawngin cu ralkap cu kan doh khawh hna lo tikah kan naule nih hmaichuang in hriam in kan tlaihpiak tikah kan dirkamh hna hrimhrim kha a hau ti kha langhter ka duh. A pahnihnak ah kan khua le kan ram cio khi Hei tuak law a hlan kanmah kan ngakchiat deuh lio kum thong hnih le kum kum thum hrawng kum thong hnih le kum li hrawnghrang ralkap uknak kha nan rak hngalh ko lai. Zeitluk in dah a har, zeitluk in dah an rak tin, an rak tem in timi kha nan hngalh dihmi si. Kanmah ṭhihruai in a cunglei deuh paoh nih khan cun kan hngalh dihmi si tikah khua zong nih kan ngaih khawh tawk, kan si khawh tawk, kanmah nih kan cinmi, kan dum chungin a chuakmi tisik an hnah zongin kan ralkap pawl hi kan dirkamh hna a hau ti zong kha i ruat hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cu lawng si loin ramdang in a ummi Lai miphun Chin minung ka si timi a bikin Hakha peng hrimhrim nih cun kan i hmaithlak dingmi cu kanmah nih hika hin in kan do kho hna lo, kan ti kho hna lo a si nain kan doh khawhnak hna hnga ding cu kan ralkap pawl kan dirkamhnak hna kha kan ngaihchiah kan chawva fangkul te 30 te 40 te zong in dirkamh hna usih ti kha forhfial kan duh ko hna. Zeicahtiah cun atu ah khin in kan nau le pawl um hna hlah seh, kan fale pawl um hna hlah seh, kan ralkap pawl um hna hlah seh law Hakha ram chung vialte khi kan luat hlei lo, kan luat ti lo. Zeidah an ton, an can lai, zeidah an chuah lai ti cu mitthlam in kan sui tikah kan nau le kan far le kan nungak kan tlangval pawl zong ralkap nih zei bantuk in dah an tuah hna lai ti kha mitthlam in hei cuanh tikah ṭih a nung tuk cang. Cucaah cun kanmah zong nih ramleng a ummi a khua kip u le nau hna sawm kan duhmi hna cu fakpin khua ruat hna usih. Kan ngaihchiah kan chawva kan dam lio te kan ṭuan kan kawl khawhmi khua le ram caah kan thawh khawhmi kan thazaang kan chuahmi te hi a theifang kan vun zun tikah cun nangmah lawng naa nuam lai lo. Na chung na khat na u na nau na khuami vialte an i nuam dih lai. Theifang ṭha kan vun hmuh te tikah cun kan fale hna zong vanram a hluan ko tiah kan ram khin ti te lai. Cucaah kanmah le kan dirhmun cio in a thawh kho pa nih zakhat thawh ko seh, zahnih thawh ko seh, thongkhat thawh ko seh, a thawh kho lo kan si kan ti zongah thlacamnak zong in maw, thazaang peknak zong in maw, hmur le ka zong in maw, dirkamh hna usih law a tuah kho lo kan i ti zongah thlacamnak tel in kan ralkap pawl zong dirkamh hna usih ti zong kha sawmchih kan duh hna. Cu lawng si loin a bikin ramdang i a phan cangmi hlawh a ngei komi le rian ṭha tein a tlai komi nih cun kan ralkap pawl hi dirkamh daithlenh hna hlah usih ti bak kha kei cu forgot kan kan duhmi hna si ko. Zeicahtiah cun kan ralkap pawl khi um hna hlah sehlaw atu ah khin kan nu le kan pa zong kan far le kan u le kan nau le vialte kan khua le kan inn le kan lo kan tappi kan lungthu ah ti hmanh lungduh in an ding ngam lai maw rawl an ei ngam lai maw ti zong kha tuak chih hna usih ti kha chim ka vun duh chih fawn. Kan ralkap pawl an tem an in ning dan cu annih cu thisen le nunnak an pek cang. Cucaah cun kannih nih zeidah kan herh, zeidah tuahpiak kan tuahpiak khawh hna. Kan ngeihchiah kan chawva i kan dirkamh hna si ahcun anmah zong moral support kan tuah hna tikah an tha a um, an hna a ngam in kan dirkamh ko kan u kan nau pawl an um. Ramdang lei ramchung leng in an si khawh tawk cio in kan dirkamh ko ti kha anmah zong nih har le sat an tuar bu ah lung hnangamnak an ngei ti kha chim khawh a si tikah cucu dirhmun te cu ngei hna usih ti kha sawm kan duh hna e. Ka khuami Phaikhua minung hika hin in tlang aunak he rak kan ngaimi vialte hna zong nih zeidah kei ka ṭuanvo si ti kha pumpak pakhat cio nih rak i sehchih hna usih ti kha sawm kan duh hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Hawt na cungah sau nawn te caan ka vun la i ka lawm ngaingai. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Na kut ah kan chiah ṭhan. Ka lawm. Siseh, caan a tam lo kan i lawm. Tuzaan caan ah kan caan kan hmannak a tlamtlin lo nak na vun kan cover i kan i lawm taktak khi si. E putluang kha ka vun pek hlan te ah keimah thawk mi si ca khan keimah nih ka vun ka vun chim than lai i tu thi lomi tong he pehtlai khan nan thahmi kan thahmi timi bia kha kan chim lo a ṭha i te. Biafiang a ra cang ko lai kan ti ahcun lungsau tein hngak ko hna usih. Amah balte nunnak a liam i ngaihchiatnak a tuahmi hna chungkhar kan nih zeihmanh kan in chim ngam hna ding le kan chim ding pakhat lo. Kan nawl ṭhan lai. Chungkhar a si lomi zeihmanh aa pehtlai lomi minung nih zaangfah tein mei alh kha datsi rak toih ti hlah u. Cucu nawl kan in duh hna. Chungkhar lei nih an ṭialmi kongah zeihmanh kanmah nih chim ding kan ngei lo. A rauh hlan ah a fiang ko lai timi te kha tuzaan ah vun chim kan duhmi si. Cucaah cun thah le tlenh le cu kha timi kha tin thawng lin timi kha na si lo ahcun rak ngol cang zaangfahnak tein na ngol lo si ahcun kan rak in block te lai. Na tein chungkhar na si ko si ahcun kan nih chim ning kan ngei lo timi te kha vun chim kan vun duhmi si. Cu lawng si loin Halkha laknak ding kong he pehtlai in kanmah lawng nih kan la lai lo, CC kuttang lawng nih kan la lai lo timi pakhat hmanh kan chimmi um rih lo. Kan ralkap hna mahamei an tuah cuahmah ko, a ṭha bik in an kah te ko lai. Lungsau tein rak hngak ko. Nang le kei ka rian cu kan ralkap hna tha pek, chawva a tho khomi kan si cun chawva kan thawh ding bak si. I ral tuk kong nan chim nan chim kan chim kan chim i kan ralkap hna ca pia khat hmanh kan pekchanh ṭung lo si ahcun rak chim ti hlah, ka chim ve ti lai lo. I cucu ka bia a fah do si le kha cu nanmah nawl si ve ko. Ti zeiruang ti si ahcun i tuah i lem chan zong si ti lo, i nawl chan zong si ti lo. Bia kha hlang ko hlang ko tein kan chim ding kha si. Cucaah hi kahdohnak he siseh dothlennak kan tuahmi chungah na ka lawng an rak i tel hlah. Na chawva naa tel ahcun na ṭial zongah na mawh lo ti awk zong si. Natein na nan ṭialmi kha Kawl holh in kan chim si ahcun a piuh tabaw in nan chimmi si lo, a piat tabaw in na kan chimmi a si caah khakha mi lungthin zong a hrawk i phunkhat a chim ahcun kan i theih lo kar ah dalan pakhat kan si ve tinak si cu te. Siseh, ka bia sau lai caah Pu Tluang kha nangmah caan kan vun pek lai. Nangmah nih ka hin Pu Cung Hnin cung ah siseh si lo le kan ralbawi Kawivan tiah ti ca Kawivan ti kan auh ko lai te. Kan ralbawi Kawivan kha nangmah nih rem na ti ning in vun kan hal piak hna law biahalnak na vun kan tuah piak di a za cang na vun ti khan kan update tangmi Canada lei in pahnih kan vun update lomi um rua, ka vun i palh sual le ka ngaithiam lo sia Henry zong nih khan cunin kut vun sap chap mi um mi kha nangmah nih biahalnak na tuah din hnuah update zong kha vun kan tuah piak chih ti tikah kan vun sawm. Ka lawm. Siseh Pu Thawng ka lawm. Eh, tuzan he kei cu ka chim zungzal comment he kan rel comment he kan in leh ve hna si ahcun nanmah nakin kan hrut deuh hnga tiah ka ruah. Nanmah bantuk in bia hrut a si ti na hngalhmi kha kan awih ve lai i mihrut a si ti kan hngalhmi khi Mihrut kan ti hna cun a titu kha kan hrut deuh tinak si. Na hngalh ko ahcun mihrut ti hau lo. A fimnak ding va cawnpiak kha na rian le ka rian si. Mah bantuk in misual a si ahcun misual na timi hna cu a sualnak a thianhnak hnga va cawnpiak kha kan rian si. Cun hi bantuk rungtlang ṭhut hi bantuk caan kan pekmi le caan pek ah hika hmun ah caan an rak hmanmi hi uh, an san tlaih lonak na rak hmuh tuk ding ahcun san na tlaih tuk ahcun rak chuak law kan in herh tuk ti kha van chim cun ka duh. Cun kan ralkap hna he Lai le CDF an si pek CNA an si pek ram le kan i um riangmang e ralkap chiatnak zeimaw zuri pakhat hnih te um e pakhat thil a sual an tuahmi te ruangah zapi kan chiatter lengmang mi hna le ralkap an ṭha lo an fel lo ti kan chimmi hna khi zaangfah tein an fel lo le an ṭhat lo cun nang kha na fel le na ṭhat ca hong tlung ve law kan miphun nih an herh tuk ti kha hi ka van sawm kan duh. Na tlun ngam taktak ṭung ding lo le anmah dirhmun in na dir ngam taktak ṭung lo ding ahcun an chiatnak nak khin an i pekmi tuzan ah nan hmuhmi hna minung panga nih nunnak an pekmi lawng si lo minung tampi nih an kut an ke an mit an pum an taksa an chambau dihlak in an pekmi vialte khi upat hna usih law kan si khawh tawk te cun ṭang ko usih. Nihin ni na pek rih lo zong ni khat khat ahcun pek duhnak thinlung na ngei te ko lai ti kan i ruahchanmi si ko. Cucaah cun zeiti hmanh in rak zai zeiti hmanh in rak holh rih lo a poi lo. Ni khat khat ahcun na pek caan um ve te ko lai na lungfian caan um ve te ko lai ti kha a van chim ka duh. Cun a biahalnak ka luh hlan ah pakhat van nawl rih ka duhmi cu Hakha Hakha nanmah lawng nih nan lak lai nan kan ti lengmang. Hakha Hakha CDF nih kanmah lawng in kan lak lai tiah zeitik hmanh ah kan chim bal lo. Hakha laknak caah tiin Hakha kan si caah Hakha CDF Sporting kan si caah kan aumi si. Hika hmun ah anmah ralbawi te nih hezat budget kan herh timi he kanmah Hakha peng le kan i timhlamh me cu dirhmun kan phak hnu ah kan ralkap Chin miphun ralkap pi he hmunkhat ah kan tan si ahcun Hakha he uh, fawi deuh le thadam deuh le thawngpi in kan lak khawh lai ti ruahchannak kan ngeih ruang kan rak aumi a si ti he fiang tein na rak hngalh ding ah cah kan duh. Hakha nih kan aumi he kanmah tein kan doh la hohmanh kan telpi hlah tiah ka khat hmanh Hakha lei hruaitu kan ralkap zong nih hika lei aumi zong an chim na theih ahcun screen van sawt lo in ka kua te law zei rual an chim timi zong kha kan ni zoh te la cun an chim lem lo ah khan cun kha kha cu nangmah nih na kan ruahnak a si caah khan kha kha kan ruah ni le kan au duhmi si lo ti te kha zaangfah nawl kan van in duhmi na si. Ebia he ka chim lengmang kan i paphei in kan kan i pa kan thut ke rua kan i pa tuk tak in comment kan pek bantuk hin ka hin kan in leh khawh tuk ko hna nangmah nak minung tam deuh theih ding hin kan in leh khawh tuk ve hna cun hi ka hmun ah bia an chim mi a tlamtling lo mi maw zei maw tete na lak in a phawt sual a si ahcun kei cu kam hmuh hna cun hika pheih zong si hmun dang zong a herh si cun a herh ning in kan rak tuah lai sihmanhsehlaw kan miphun nih theih a tlak mi bia a simi cu hika hmun ah rak la full in rak la law rak khat law phawt chin ko a ṭha tuk Hakha laknak cu minung tampi nih thawng ṭha thawng hmaan an theih khawhnak kha a si cun rak la rak phawt ko a poi lo sinain a palhnak zeimaw a sinak zeim te lawng lak riangmang e thangchiat duh ah kimkip ah va phawt tu kha cu a kam hi ka rungtlang pheih lawng si lo khoika hmun hmanh ah rak hmang hlah usih law cuticun kan miphun luatnak le thazaang ca kan si khawh tawk cio thazaang tu zaanghlei tu cawi ko hna usih. Tuzan ah bulnak minung tampi nih nan vun pek i kan i lawm kan i lawmhnak he kan ngaihchiatnak kan khi kan thihlohnak he kan kan thazaang ah cang seh chuah ṭhan hna usih. Kan ram leng nih kan tuah khawhmi cu suingun chawva te kha si ruahnak in ra kan ralkap hna thazaang pek te kha si mipi pakhat nih kan duh lomi bia kan chimmi nak in kan ralkap nih an i lawmh tukmi bia an chimmi khi von tahchunh u law ralkap hna zei ruah dah an i lawmh mipi hna zei ruah dah an ngaihchiat ti kha von bel u law an i lawmhnak le ngaihchiatnak hmanh ah khin an ngaihchiatnak kha a ngan deuh dirhmun kha vong si cu tluk in a tuarmi cu tluk in harnak chung a ummi ralkap a zohkhenhtu nangmah le keimah nih cun kan ralkap hna bia tu kha ngai in thawng fiang a chuah hnuah bia fiang a chuah hnuah holh le phun le zai le chim kha i zuam cio hna si ti kha tam nawn tein ka van zai ta ve ka lawm zai zong ca thadamnak vong si ve ca ka van zai ta siseh kawi van kha kawi van tiah na auh lai nam van ka ti caah kan ralbawi si na mui na van lang khawh cun zaangfah tein kan i lawm. Annih kan ralkap hna herh manh lo taktak an um lio zongah a herh an ti caah Rika hmun an vun kan te pi mi tu zong he khual a khual lam kai pah le a tlun kal pah an si a herh an vun ti ca van lut mi si ca khan bia kan von in hal lai i kan in hal mi khi kannih cu biahaltu kan si caah nangmah lei nih leh awk a ṭha lomi kha cu leh lo kha na rian si lai i nangmah nih na feeling na leh awk a ṭha ko na timi tiang kha mipi nih he tiang chimnak nawl keimah zong nih ralkap ka si tiang chimnak nawl ka ngei ko na timi tiang tu kha leh khawh zungzal na van kan zuam khawh ahcun kan i lawm ko hnga ti kha van pakhatnak a van chim kan i upatnak sang bik kan in pek kan in upat zungzal kan ralkap a nungmi zong seh a thimi zong siseh nan nun lio nan thih hnu zongah nan upatnak sang bik kha kan pek zungzal hna kan in pek zungzal ko hna ti te kha van chim ka duh siseh law ka hal zungzal mi hna van in hal ve ka duhmi cu ralkap na rianṭuan ṭimi na rianṭuan ṭimi na ralkap pawl hna nih nunnak an von in liam tak hna tikah thawng nan von theih ah siloah na hmaika a mui na von hmuh hna ah zei bantuk in dah na thinlung kha um na feeling kha zeitindah um mah khakha he pehtlai in na hawi ralkap na hawi dang sin ah thawng va thanh chin dingah biachimnak zei bantuk in dah bia na va chimh hna ti cun a van i khah dih caah ka van pe law law lai uh, khi u le nau zoh in kan i zoh dih nan ti cang ca khin ralkap ummi he hmun khat ah u le nau bantuk zong kan i zoh ral ralkap bantuk zong kan i zoh dih nan ti ca khin khi bantuk caan lio te khin nangmah na dirhmun ten uh, zeite nih khin dah an an khi kan ralkap eh ka ralkap hoi le an thi ti thawng lam van theih bak khin zei bia nih khin dah nan thazaang an pek khawh bik hna hnga ramleng lei hin zei bia dah in chim piak hna usila online hin a zei bia nih khin dah thazaang an pek bik hna hnga an hnemh khawh bik hna hnga ti te khe nangmah na feeling te ti na ruah khawh zit te van kan chim ding in upatnak he kan von in sawm. Siseh, biachimnak caanṭha ka vun hmuh ṭhan caah ka lawm. I kan ralkap ralram kan kal le a thih cu chim lo te kan i khawn caan men ah khin kan feeling bak khi a cei taktak zei ti kan um lai ti awk bak khi kan thei lo. A caan kei zong he hal lo chim tiah ka Rungtlang pawng khin ka khawng. Tu khual ka tlawng ka timi zong kha Aizawl ah kelem tuah ah ka kal ka kal lio si ca khan kei zong khi ka khawng. Khawn hmenh ah khin vai feeling bak khi lau dih zeitin dah kan van tuah hna lai ti hmenh khi theih lo e. Khi zei bia chim awk zong zei thapek awk zong theih lo khin kan um. Vun thih chinchin ah khin cun zei ralbawi deuh ca hrim cun zeitindah kan nau le dang zong thazaang kan pek hna lai. Zeitindah nu le pa zong thawng kan thanh hna lai ti hi ar ar bak khin ar lak bak khin khua kan ruah caan hi a tampi. Hi asinain kan i timh cia, kan i ruah ciami pei si cu ho caan dah phan lai te ah hodah a kut a pe te lai, hodah ke pe te lai, hodah nunnak pe te lai tiin ruah chih bu tein hmai a phangmi kan si caah kan ram nih a herh cu ta kanmah nih kan kal lo le kanmah nih kan pek lo cun a si kho lo cu ti ruahchannak tu te he khin thazaang tu kha kan i pe tawn i a har taktak nu le pa sin i chimh ding hi a har taktak asinain kan ruah ning leng in nu le pa tu he mei an thazaang a rak ṭhawng. Kan chimh hna tu khin ngaihchiat tuk pi khin a lau tuk pi khin an um lai ti kan ruah mi khi a rak si lo. Nu le pa tu nih khin kan nan i ruahmi cu pei si fom cu zeiti awk hmanh a ṭha lo. Nan nan fa, nan nau, nan ralkap hawi a rian tu he rak peh zulh khawh, rak kan zuam piak ko ti tu kha kanmah tu khi thazaang a nu le pa tu nih khin a kan pek tawn. Kanmah cu zeiti um awk kan thei lo nain nu le pa sin tu khin tu tiang ah a thi liammi an um ah thawng kan thanh hna kan i ruah ning lengpi thazaang kan pek tawn ti kha vun chim ka duh. A dang ramdang lei si zong ah zeitin dah thazaang kan lak bik lai ti ahcun keimah ruahnak hin cun thazaang kan pek zungzal ko e zei bia chim hlei ti khi thazaang kan laknak ding khi ka thei hlei lo. Asinain a zungzal in nan sinah kan um ko na kan ṭanpi zungzal kan in ṭanpi zungzal ko na hmailei zongah kan kalṭi rih zungzal ko lai timi bia tu nih khan ke cu thazaang the tampi a ka lak ti kha kan chim ka duhmi si ka lawm. Siseh um, atu bantuk lio hna a liam cia zeimawzat zeimawcan vong liam ko hmanh selaw a thar in nan lungthin kan von in hnoter kan nan lung nan ngei kan von in chiatter hna mi khi a kan ruat thiam u law a ruang cu a can ka lo a can ka te tuk ah khin hi bantuk program van tuah khan kan ralkap lei nam mah kan kan hruaitu kan lut lai lila nih kha rem deuh lo nam van kan ti cah khan a tlai hnu deuh kan van ti tikah a thar in nam van chim tikah nan lungthin a vong hno ah kanmah zong kan lungthin he kei hin pa ka si nain te khi uh, zeitin a si ka ngaihchiatnak he kaa ṭhing kho tawn lo a keimah zong ruah zia vin ka thiam ve la sihmanhsehlaw kan chim zungzal kan ngaihchiatnak kan lungfahnak kan thinhonnak le kan nunnak kan pekmi he thatchiatnak ah hman si loin teinak ah hmang usih. Phaisa chuah khawhnak ah hmang usih. Phaisa chuah ṭung loin holh chimrelnak sawsawh ah hmang hlah usih. Cun Hakha peng nih Hakha CDF nih keimah nih atu tiang ka dirhmun ah keimah he uh, CNA zong doh a hau lo, CB zong doh a hau lo, ahohmanh doh ka a doh a dohmi ka kan si rua lo tiah ka ruat mu ka keimah ka hmuh ning ka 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 pal ka ngaithiam mu aho phu man a do lo Hakha laknak caah kanmah Hakha te hin i timlam a hau ve ti ruang ah tlang kan au biatak tein tan kan la a phunphun a herh ve ruang kan au kan tanmi ka si Hakha kan si thawng in hika hmun kan au mi hi Hakha ca kan au caah aw an chim duhmi hi anmah hmun si caah anmah kong tam deuh an chim ti zong kha kan ruat thiam law cun khan na ti bia kawlnak ah hman lo le bia tuahnak ah hman lo te zong kan zuam ti kha van chim kan duh siseh kan ralbawi cu na bang pa lai na pakhat te von pe chep von pe chep ning law atu lio ah kan ralkap hna he khi zeidah mi, mi tampi nih cun ral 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 atu ah tu zam bak ah hin a mit nih a hmumi mithi minung panga nunnak minung panga a kan liam tak mi kan tar na bu hin ral hmanh nan doh ṭung lo zeihmanh nan tuah ṭung lo mah nih cun zeidah phaisa cu nan kawl lengmang nan au lengmang ti bak kha mi cheukhat nih cun an kan ti rih pakhatnak pahnihnak Zei ruang ah Hakha lak cu nan i timh? Nanmah te cun zeitik hmanh ah nan lak khawh ṭung lai lo, zeidah timh a hau tiah an kan ti tikah timh lo pi khin um usih law tah Hakha aa la kho te kun lai maw? Cun Hakha CDF kan nan um man he a ṭhahnem kun lai maw? Cucu kan i timh a ruang cu kanmah te lawng nih kan doh lai tiah maw nan i timhmi si maw? Zei ruang ah dah kan i timhlamh a herh timi te kha zaangfah tein nangmah nih na hmuh tawk le na ruah tawk in van kan ruah ṭhan ning upatnak kan van sawm. Okay, siseh. Uh, tlawmpal te uh, na bel halnak zong tlawmpal te ka vun khen deuh lo le ka ngaithiam te lo tu hi ka lung a vung ummi cu tangin training uh, na ting hlan deuh khan kai training voi khat ka rak kai cang CNA sinah mah e hlah thun CNA hlah thun e uh, kan si rak si lio si amah nih kan rak timi cu Laimi he attention kan ti lai cu ralkap cun te tadi attention ten tha te kan dir khawh rih lo lawng tutiang mi sal kan tang peng tiah kan rak ti. Tutiang he ka lung chung um peng. E Laimi he mi cu cawl bak lo in dir kan hau kan hauh caan si ti kan ti ah hin kanmah duh salam in kan cawl tawn. Kanmah duh ning in thil a um lo ah hin vai phaisa pek zong kan duh tawn lo. E tu mah hlah ṭhun ne pu hlah ṭhun a kan rak timi te tu tiang ka philh bal lo. Attention kan dir ahcun ralkap training kai mi nih cun theih lai e. Rule a rat zongah vui a rat zongah attention dir a herh cang ti ahcun na mit Hmenh hi cawlnak nawl na ngei lo ti khi. Makha tha te station tha tein na dir khawh lo ahcun ralkap tha na si lo ti ka si. E tu ka chim duhnak cu makha khalai mi cu si loin maha dir caan si ti ah khan kan lu tha ah khan i kheuh, kan keng tha ah khan i kheuh. Mah kan mah duh salam in kan um tawn caah hin ral kan tei kan tei lonak a si ti hin ka hmuh ve. Tu ah hin ka chim duhmi cu tu ah hin kanmah tampi zong kanmah duh ning in thil a kal lo caan ah hin vei kan duh lo. Nangmah kha tah keimah kha tah kanmah duh ning in tah kan nung kho maw kan nung kho lo cu. kanmah duh ning a kal lo zongah a si lo zongah tu hi cu kan tuah hrim ding a hau. Tu hi cu dothlennak a si. Phaisa kan pek hau. Kan lung a vei zongah kan lung a fah zongah thin i sumnak ten dothlennak kan tuah cio hau timi te kha ka lung vung chuak i tu kha vun chim ka duh. Cun tu ah hin ral ral hi bakha an ti peng ral hlan zongah CDF Hakha he nan um sawsawh tiah tampi nih a kan ti. Kan i khuazakip ah ral kan tu. Miohting miohting zong a tampi kan kal. Cun mioh taktak a ngan nawnmi ting zong ah kei he Tunzang ting lio zong ah khan Hakha CDF minung 62 ka va zul ve hna. Thla hnih nawn kan rau. Tunzang zong kan kal a dangdang zong ah khuazakip ah hin kanmah ram a si. Hakha khaca lawng kan do lai timi lungthin pakhat hmanh kan ngei lo. Mah hlan pin tu zong nan hmuh ko ta he KKG hi an i tel lo bang hi ti te hna anmah lila KKG member te hna hmanh nih CDF kha he zei nan i tel lo tiah a kan timi keimah hawi le hmanh nih an um asinain tu nan hmuh ko he nunnak hmanh minung panga nih KKG operation ah kan pek. Cun a dangdang tampi phaisa zong kan pek, kan bawm zong tampi kan pek. Kha kha ca hlei tiah kan um a si lo, kan i thawh la lo, kal zong kan kal lo, khoika hme kan kal la lo. E tu ahcun khuazakip te ah raltuknak hmun paoh ah a kalmi kan si. Tu ka vun chim cia bang hmai kan hnu ah tarmi minung panga zong hi KKG media operation ah a nunnak a liammi an si. Kan pawng Hakha pawng hrawnghrang nakin a dangdang hmunhma te Hakha hmunhma nak a dangdang hmunhma tam deuh CDF Hakha he a nunnak liammi kan si. Tu utluang na vun chim bang khan a dangdang kan kalnak ah hin anmah raltuk va bawmhnak kan kalnak hin anmah hmunhma he timhtuahnak ṭha te an ngeih lo ahcun kan caah a har bak. Hmunhma cu ka chim lo dangdang kan kal raltuk kan kalnak ah hin cheukhat cu rawl hmenh ṭha ṭhi in a kan pe kho lomi an um. Mah kha anmah te khan anmah hmunhma si cun timhtuahnak ṭha tein mi rawl mi cu zat a dih lai, kuan zong mi cu zat deuh deuh a hau lai, mi cu kan i timhtuah a hau lai timi kha i timhtuah loin kannih cu ralkap bu pei cio pei kan si cu a cung le an tolre ko lai timi kha an rak kalpi ruangah tampi a krong taktak ah kan tonmi ah hin tampi tlamtlin lonak a ummi tampi um. Cucaah Hakha laknak ah hin kanmah Hakha peng hrimhrim biatak taktak tein a hlei hlei in tampi mah hlan zong ah Hakha laknak ca tiah phaisa nan rak thawh. Hmailei zongah hinak tam deuh in kan i timhtuah hrimhrim a hau mi zaw mah hlan zongah anmah krawng lei tam deuh i timhtuah lo ruangah kan ralkap nunnak a liammi zong tampi an um. Mah ruangah kannih Hakha cu khuapi zong kan si caah cun Hakha bak kan tuk lai timi lungthin zong a ngei lomi masi deuh ka chim cia bantuk kan si caah Hakha timhtuahnak, Hakha laknak timhtuahnak hin cun a hlei tein chawva zong a tam hlei khun in kan thawh cio rih a hau ko. Kan sarem ning in an um lo tikah phaisa ka thawh lo ti si loin a herh caan, kan dir caan, kan thawh caan a si caah nangmah duh ning lawng tein kanmah zong he kan ralkap pali panga hi kanmah duh ning kan hruai kho hna lo. Kan duh ning thil a kal tawn lo. Mah caah hmailei ah tampi Hakha laknak ca thawh i zuam ko ti kha vun chim ka duh. Tu ka chim cia bang khan ka ruahmi kha tam vai pah ca khan na na biahal lo ning kan pei sualmi um le kan rak ngaihthiam lai na ding khe nawl tuang ka lawm. Ta kan i lawm tuk hringhran a ṭha tuk mi na vun kan chimh ko. Kei he ka biahal he a sau tawn he van ka ruat thiam lo. Pakhat te van ka duhmi cu kan ralkap hna nih a nunnak a pemi cu nunnak a pemi an va si. Aa khawngmi a kut, a ke hei ti bantuk, a mit ti bantuk a pemi hna nan pek tikah te nan kut nan ke nan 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 taksa nan pek tikah khin ah ṭihnak nun nan ngei maw maw zei bantuk dah nan feeling si ah nan i khawn hnu ah khin ka dam ṭhan lai e ka din cang ko lai maw zei bantuk dah nan ruahmi a si ti te kha na vun kan chim kho chih sawh hnga maw zaangfah tein. Hello, ka lawm. I kei hi uh, tunai ka chim bang khan October ni 25 ah Rungtlang ti tai tang khin ka khong ve. I nupi ngeih kha ka tim i November ni khat khi nupi ngeih ka tim i a donghnak bik ral ram ah kal lang ka ti October ni 25 ka khong. Timhcia lawng te mah ral tuk ka vai khawh khan cun nupi ṭhit ah dangdang deuh ka kal cang lai ti kha kaa timhmi si. Ka vun khong. Ka vun khawn kan ka lau tuk. Kan naule kan ralkap pawl an i khawn lio i an feeling khi kan tuak piak khawh tuk ko hna bu khin ka khawn taktak ah khin ka rak tuak piak khawhmi hna he a rak tlawm tuk ti khi keimah pumpak ka ton khin ka vun theih chin. Kan feeling khi tampi a vung zor. A vun i khawn ka khan cun te, vun i khawn ka khan cun tampi kan ralkap a khawngmi kan puak lio hna, an puak lio hna, ah meithal ka kap ve cang ka hma fak tuk, ka thi cang ko lai timi hi tam tuk an um. E keimah ne ka vun ton taktak ti khin an feeling khi ka vun fiang ve. Vun i khawn ka khin cun tampi lungthin khi a vun zor ko. Asinain kan vun dam deuh e. Minung si caah kutke tlamtlin lo ahcun tam, caan tampi cu khua kan i ruah sual caan cun kan lungrawh caan cu caan tampi cu um ko. Asinain tu uh, kan i ruah ciami, kan i timh ciami, kan i cu kan nunnak a um rih i kutke tlamtling lo kan um bu hin kan i din lai timi ruahchannak khat hmanh kan ngei lo. Mah kan um bu hin kan ralkap hawi an sin kan umpi hna lai, mah thathawhnak tel a si lai timi mipi zong thathawhnak tel a si lai timi ruahchannak he lungṭhawng tein i dinh ding hi cu ahohmanh tutiang hin cun kan ralkap si zong kanmah cio si zong ah cun kan i din zong ah cun Hakha lei khuapi lei te hna zong ah um kal kho ding le kan si hlei lo. Cun makhan hmenh khi va si selaw kan i tim hlei lo ti kha vun chim ka duhmi si. Hello. Siseh kan i lawm. Tuzaan a dang bia kan vun pe hlan ah khan update tuah kha vun biapi ngai ca khan update te kan vun tuah hi midang zong nih zeidah an tuah ti khan an vun kan theih tawn e. A pu Thawng pu a pu pu Fung nangmah nih khan update vun kan tuah ta law zaangfah ten update vun tuah ni kan vun sawm. Tu he Pu Thawng na vun ka ti ka reng kai rua ven lai tu he Pu Thawng. Hello. I Pu Tluang kha nang nih vun kan hruai ko na bia hal mi a tha nan bia hal nan bia leh mi a ngai nuam i ka kan pu cung zong ka vun hal chi ko update ka vun tuah lai ka hal te lai ka ti bi na ka hal kan cang e na kut ke na hliam hnu ah zei bantuk tiang dah na si timi khan na vun ka hal piak cang kei kha ka vun ngei lem hoi ti lo te siseh update ka vun tuah lai ma di cun um ka hin pe na som lut mo okay. Mm, siseh update kan vun tuah lai i update kan tuah hlan te ah kanmah EC group zong ah khan ka rak thlah tuzan hin ka donghnak a si. EC upa zong nan mawh bak lo nan peng nan tlang ah nan buai nan family ta nan buai nan rian nan buai cio hna i i EC kanmah CDF North America sport team group zong ah kan rak thlah i kan thlahnak thawng te nan rak zoh i kan ca te nan rak zoh i a vun kut samh chom tete zong nan vun um ca kan i lawm i ahohmanh kha i sual i phuat si loin kan i menh lo ruang a si i kanmah zong nih duhsaknak do in ca kan ṭialmi ruang zong ah khan pakhat le pakhat hmuh thiam loin um hna hlah usih. Thil ṭha kan tuahmi a si ko ti kan ruah ca khan kan tuahmi si. Cu lawng si loin kanmah le kan peng le kan sang cio rak siar ding kan ti bantuk khan dawrthar sang ah ka rak siar ve mi nan rak hmuh lai tiah zumhnak ka ngei. Keimah hi Hakha khualun chuak ka si nain dawrthar a ṭhangmi ka si. Dawrthar sang in ka um i Dawrthar sang kan tam tluk in kut kan samh bak lo. Dawrthar sang mual kan pho hna si lo. Zei ruang ah dah 20, 30, 40, 50 te tuzan a donghnak ah kan rak rawn khawh lo. Hi kan thawhmi kan rawnmi nih hin kan si fak lai maw? A fak lai lo. I dawrthar sang lawng si loin Hakha fa kan timi hna, Hakha inntung a dermi hna, Hakha khua a rak sami hna, Hakha i sianginn a ṭhan rak timi i fimnak a rak cawngmi hna, tang riat tiang na kai zongah tang ruk tiang ka kai zongah tanghra awng tiang kan kai zongah kai cio cio si ko. Cu minung hna a simi hna nih raltuknak ca i kan thawh khawh lo hmanh ah hiti nunnak a pemmi Laimi, Chinmi, Khrihfami nun aa fahsak tukmi nih zei ruang ah dah 20 30 te hi kan sian lo maw si? Asiloah hihi tlangaunak le tawlreltu hna phu hi na kan zumh lo ruangah maw si? Asilole keimah pumpak na kan huat ruangah maw si? Keimah pumpak na kan huat ruang a si na thawh lo khan na palh lai unau tuzaan ah fak pin rak ruat. Keimah caah na ṭuanmi si lo. Ram le miphun caah na pekmi si lai. Pumpak i kan i huatnak ruang le pumpak kan i zumh lonak ruang i hi 20 30 te i cun a za zong in va si ko seh. Hi hi kan thawh lo ahhin cun a poi taktak. Cucaah kan live zong a dih rih lo. I tuzaan ah hin a donghnak si kan ti nain thaizing ah tah bulhnak cu rak rawn khawh si lo ma ti a ngah ṭhiamṭhiam. Kan i lawm ṭhiamṭhiam. Natein amah le a caan tete i kan tuahmi hi thil ṭha a si. Tuzaan a dih in zeidah ra ṭhan lai? Au ding a tam tu. Karong lei in au ding tete a a kan chiah piakmi tam tuk. Kan ralkap hna uniform an herh cang tu ah naite kan cawk piakmi hna zun khat lawng an ngah lo. Nang zong keimah zong bawngmi chung hnawh zun khat lawng an ngah lo. Hmawca zun khat lawng an ngah lo. Cu ve bantukin kan ralkap hna tlawmpal ah kaden a herh ṭhan lai. I Hakha lak ding kan tuahmi na khin kan mitthlam ah meithal lawng khi cuang hlah seh, zanthawng lawng khi cuang hlah seh. Raldonak ah a biapi bikmi cu rawl si. A pahnihnak ah meithal le zenkuan si. A pathumnak ah meithal le lung zenkuan aa put i rawl a ei i a do dingmi kan lungthin kha si. Khakha pathum aa fonh ah khan cun ral he tei lo a um lo. Cucaah ka bia sau deuh ko si law. Hakha kan lak tikah atu kan chimmi vialte ka herh ti. Meithal lawng in ngah lo, zenthong lawng in ngah lo, kedan lawng in ngah lo, hruk ei lawng in ngah lo. Si le ai ra rih lai. Rawl ei din ra rih lai. Kha tunai kan ralbawipa nih chim kha. Cheukhat raldonak kan kalnak hoina cun a ti. Inntek a simi khua nih rawl hmanh ṭha ṭhi in a kan ring kho lo a ti kha. Rawl kan ei tik lo ahcun zeitindah ral cu kan doh khawh ti lai? Cucaah han kan bia fak ko seh. Zaangfahnak tein nan thin rak hung duh hlah u. A ṭhatnak tu rak kan lak piak u law a caan um lio te nan kut kha rak samh rih ko timi te kha fak deuh tein vun chim ka vun duhmi si. I a thaw ciami kut a samh ciami nan cung kan i lawm. A sam lai te dingmi nan cung zong kan i lawm ṭhiam timi te kha a vun chim ka duh i update ka vun tuah lai. Um, US khua chung i US ram chung i khuasa mi kha pariat tiang kha kan vun tuah cang i a pakuanak in kan vun thawk lai pahlei nga tiang kan vun ngei. Henry Tinzapeng ti si i tu kha ruahlo piin emergency um ruang a vun kan chuah tak i amah ka hin Pu Henry nih 50 na rak rawnmi tlamtling te kan hmuh. Cun Par Meng Sung nih na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh. Cun Hu Thang a khua Ruan si dollar 200 na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh. Cun Biak Lian Lunghnam nih hmun hnih ah na rak rawnmi tlamtling te kan hmuh i hmun khat na rak rawnmi cu bul caah 50 na rawnmi tlamtling te kan hmuh. Cun hmun khat in na rak rawnmi cu ka hin Kawivan ca ti hi kan ralbawi ca a si i dollar 100 na rak rawnmi tlamtling te kan hmuh. Cu lawng si loin pahlei linak ah Thawngling si Pu Thawngling kanmah mi chairman tuan lio mi si. Cu cungah kan i lawm dollar 50 kan hmuh. Sui Thai ti si dollar 50 a thawhtu vialte nan cungah kan i lawm taktak kha si. Cunin dollar 1000 kan zel CDF Hakha Commando caah thla bawi dawr thar sangin GS receipt vun tuah piak ding. Ah, okay, kan i lawm. Hi hi Pu Thla Bawi nih dollar 1000 a rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh ti kha update van kan tuahmi si. Cu lawng si loin Tunai kha Canada kha kan vun hrelh sual rua hna. Kan vun hrelh lo zong ah khan kan vun zalo ṭhan ko lai i kan vun repeat ṭhan ko lai i um, KKG Major Operation ca CDF Hakha i nunnak a pemi aa khawngmi bulhnak caah TCA dollar Canada dollar in P dot khun dollar Canada dollar 50 Pu Zabiak Lian Canada dollar 50 Pu Ze timi Pu Ce Uk Thang Canada dollar 50 cun Reverend Johnny Tial Oi Canada dollar 50 nan rak sawp mi vialte tlamtling tein kan hmuh. A thotu vialte Bawipa nih thuchuan an pe hna seh. Cun hi a chuakmi tangka zong hi nunnak a pemi aa khawngmi kut cungah thaizing kiptu khin cun a phan cang lai. I kanmah nih felfai tein kan rak kuat dih ko lai i kan kuat tak te zong kha thawngthanh ṭhan khawh kan i zuam te lai. Cu vial cu siseh, Pu Tluang, ka lawm. Siseh update fiang ai le ṭha tuk na van kan tuah bia ṭha ṭha na van kan ruah kan i lawm. Eh um tunai Pu Fung nih van chimmi bia zawn te khan zelo. Oh pakhat te ma hlan ah kan jail number kan hnu le kan rak tar mi kha a lang chalang sa ṭhi ṭha lo na tein aa rak i palh mi a um i a hnu lei lung kha kan rak palh ca khan mah kha kan si lo kan min tang te a rak zemi jail number um mi 704 794 7628 704 794 7628 a khan rak si lai. Zia kha ca um lo khan ca um lo ti kha a van kan chim ko ca khan ti a rak pa zong khan pat lo te nan rak kan koi kho ko ca khan kan i lawm tuk ti zong kha van nolh ka duh e. Ka te khan van kan ruak thiam piak nak lai khat khat na van chim na ka duh. Cun pahnihnak ah Thawhnak kongah keimah pumpak nan ka rem lo ruangah maw a van timi te kha ka lung a um ngai ve mi cu si em. Kan hruaitu hna minung pakhat rem lo ruangah Hakha fa na sinak kha a tlau kho lo. Hruaitu ha ca thaizing ah aa thleng kho an si, kiptu aa thleng kho an si timi kha na ruah ahcun peknak kha an donh ding si lo. Atu hot ka ṭuan a tuzan ah hot ka ṭuan a thaizing ah kaa din ahcun a dih ko. Hot kha ka si hlei ti lai lo. Hruaitu zong kha anmah le ṭham te kha um ko ca khan cucaah cun anmah le ṭham ah anmah le kalpi ning hoih khan soiselnak le dohnak le thawhlonak le thachiatnak le lak si loin an kanmah le kan tuahmi kan rian cio te tu kha tuahpiak khawh le thazaang chuah khawh tu van i zuam ko hna usih law ti te kha van nolh ve ka duh e. Siseh law hika hin um, Pu Cung Hnin lei ah khan chikkhat te ka van kal ta lai e. Ani he tuzan he emergency bak in van kan ṭhutpi ve kan timi kha si kan hnu lei ah khan a van kan ṭhutpi ah khan ko ralhrang kong khan a van chim e. Kan nan ngakchiat lio lai tla nan um lio ko ralhrang nih ma cun an kan ti bia an hna an kan hrin timi khan a van chimmi kha ka van theih mah he pehtlai khan tuzan ah him tuan deuh zong Pu Fung nih an van in hal cang na tein kan ralhrang he Kawl ralhrang he anmah le umnak ah anmah ram ah kan va dohmi hna si lo kan ram chung kan dohmi hna a si tikah khin kan doh hna ding a si ko lo maw? Cun hi dohnak ah hin a khua khua nih phaisa kan thawhmi siseh Khrihfabu nih a kan bawmhmi siseh he he a thurmi mission rianṭuanmi pakhat zong na si ve cah ti a thurmi rian a si maw? Pathian nih a cohlanmi rian a si ko hnga lo maw ti khin nangmah na hmuh ning ti Khrihfabu zong nih kan thawh ding si ko miphun zong nih pumpak zong nih kan thawh ko ding a si ko tiah na ruah maw? Khrihfabu hna nih cun a dang ah an pek ding si ko tiah na ruah ning te kha na van kan chim kho ve hnga maw? Siseh ka lawm. Kanmah le kan ruah ding cio in kan chim lai i ralkap ralhrang kei he ralkap ka ti peng hna zeicahtiah cun in zei ka ti la hlan ah khan in ralkap tiah kan rak ti tuk hna tikah khan ralkap ka ti lengmang hna i atu cu ralkap si ti loin ralhrang tiin kan thlen cang ee. Mah khakha chim dan kha kaa palh ṭheo tawn. Sinain Kawl ralhrang tiin ka chim ve cang lai keimah zong. Mi hihi ka hmuh ning dan hi keimah zong nih thiang tiah ka ruah bakmi cu zeicahdah thian kan ti si ahcun mipi nih kan thimmi hna mipi nih vote kan pekmi hna an si lo. A hmasabik cem te ah zeicahdah kan doh hna tiah ti si ahcun mipi nih ṭha tein election an tuah lio ah mipi nih an vote-mi hna cu NLD cozah kha an si. Asinain in uknak a chuh bak in inn kan chuh i atu hi Kawlram chungah a voi hnihnak inn kan chuh si cang rua. A voi khatnak kha cu kannih kan ngakchiat lio cu kan hngal ve lo i mu. Ai ti ai lio hrawnghrang ah an rak chuh cang hna ti kha an chim lengmang kan pu kan pale pawl nih. Cucaah atu kanmah chan ah an vun chuh ṭhan tikah hin khakha cu phung ning lo ralhrang khan si cang. Cu lawng si loin zeidah pakhat tahchunhnak si loin a cang taktakmi vun lak chap ka duhmi cu CBC USA a kan hruaitu kan pastor te kan saya te nih an i thawh i khua le ram dirkamhnak ca le hi ralhrang Kawl ralhrang dohnak hnga ding caah tiin kan pastor ti bak an, an i thawh le 10 million 12 million ti kan buai lengmang mi kha thazaang chuah bak in inn kip ah Laimi kan pale mingei minung a simi hna pawl an innsang kai bak in an rak len hna i cuticun an tuah an sermi kha tlam a va tlin lo zongah a hmaanmi raldohnak a hmaanmi kan tuah kan doh hna ti kha a langhnak cu makha ka zawn te khan si ve ti kha kei zong nih ka hmuh khawh ve mi si. Cu lawng si loin ralkap cu kan hngalh ko hna cu ta. Zeitluk in dah harsatnak mipi in kan pek. Atu ah khin a ngaingai te ti lo ahcun Kawl ralhrang pawl nih khin Min Aung Hlaing le a kuttangmi panga ruk nih aana kan ting i mipi sinin aana kan chuh i cucaah ral do u tiah ti hna hmanh sehlaw midang ram khua a tuaktan khomi ralkap kan zoh hna tikah cun annih cu hei tuak ulaw mipi an si hriamnam zeihmanh ngei lo mipi caah ralkap kan ṭuan tiah Min Aung Hlaing te le a kuttangmi panga ruk hmanh khi an al hna ding si. Sinain an al hna maw? Al nan sai hlah. Zeidah an i thawh? Ah, democracy uknak kan duh ko. Ti sandah an piah lio hmanh ah khan in kut a thlatu le meithal a puahtu cu anmah lila an si. Mipi a kap hmasa bik tu kha. Tuak aw. Mipi civil mi bak meithal le tenglak tenglak e an kahmi hna minung pe zeizat dah an si. Khakha dirhmun kha kan philh awk a si lo. Atu ah hin in kum li kum nga nawn kan kal hnik cang e. Kan tei maw ral kan tei maw kan tiah kanmah le kan tawk ti cu kan tei ve. Sinatein zero bak in kan i thok cu zero bak in kha sandah an piah lio ah khan in zei meithal dah an ngeih hriamnam an lak ah tah zei in dah an doh hmasa bik hna Lai meithal ti bak in an doh hna khan an theih ko kha kan nau le pawl ka hal tawn hna i Lai meithal cu Zun khat nan pu ah a khu lo ma tiah ka ti hna i a khutnak kaa zawn kha an rak kah lai i nanmah umnak a safety ma tiah ka hal hna i a khut cu khu pah ve ko na ti khin cu tluk pi cun a khu lo. Hlan lio zin ngangai khi cu kan hmang lo i vai cozah sermi zingkuan kan hman tikah khan a khu tuk lo tiah an ka ti. Asinain in tuak ko law. Voi khat puah ah zun 30 zun 40 automatic i sui khomi meithal le Lai meithal bak zun khat te lawng a puakmi meithal bak i raldoh cu hei hei tahchunh hmanh ulaw cu tluk bak cun in kan duh lonak kha kan rak langhter cang. Atu ah ral kan tei tikah kan i nuam. Kan tei lo caan ah kan tha chia. Cucu Kan tei lo caan ah zeidah kan dirhmun si ti si ahcun cun in zenkuan kan ngei lo. Meithal kan ngei lo ti kha si ko. Cucaah ralkap uknak he kan duh ti lo si ahkhan cun pakhat cio nih thlakhat ah 50 cio in tho usih law Kan Chin ram i a hrinmi hna a minung nih thlakhat a sung ah cio kan thawh si ahcun in zeizat dah si lai? A tam tuk lai rianṭuanmi hna in cun. Kan thawh duh lo ruangah zeitluk in dah thlanglap le nek kan ton tuak hmanh u. Atu ah AA nih zeitindah an kan neknak an langhter nan hmuh. Culawng si lo. Kei cu ka ngaih tawn ko hna. Media kip ah tu hoi hna khi Mizoram lei kan unau pawl nih maticun in kan ti takhan in kan ti kan duh lo takhan kan ti maticun tiah bia kan let hna cu mu. A taktak ngai ti ti lo ahcun in santlai u selaw an ram ah dor kan hau lo cu an ram ah um kan hau lo cu atu cu a zei bantuk in si zong ah kan i dor hau a zei bantuk in kan ti zong kan i in hau kha kha dirhmun kha kanmah nih thazaang kan chuah lo le kan ruahnak kan i thlen lo ahcun kha dirhmun kha zeitik hmanh ah kan fale kan tu le chan zong ah a tlau kho ti lai lo. Cucaah cun kan zapi tein kan chan lio ah kan ṭuan khawh lio ah kan hmuh lio ah ṭangṭi hna usih law thazaang chuahṭi hna usih ti kha sawm kan duh hna. Kawl ralhrang uknak cu pota in kan suai i kal khawh lo hmanh ah kan hnulei bak in in kan hruai i in kan kalpi cu mu kha tuah ko lo kha kha dirhmun kha kan phan cuahmah ko lai. Cucaah cun Kawl ralkap nih ralhrang nih an kan uk ṭhan lai i kan ram khi kan nung ṭhan lai i kan i sersiam ṭhan lai ti cu a timh hrim kan i timh ngam ding si lo. Cucaah tuak ko law vawleicung ram pumpuluk ah hin in Kawlram a chia bik si. Mah hmanh ahcun Chin kanmah Chin state khi santlai lo bik kan cang. Pathian nih a kan cawisan i ram ṭha ṭha ah vawleicung ram sangsang ah kan phan i kan Chin ram hmanh ma kan cawisan khawh lai lo. Cucaah cun pasal nusal biartung i leh i biatak ten kan ram ca dir hna si ti kha sau nawn ten kan chim ka duh. Tluang ka lawm e. Siseh kan i lawm. Ah, mipi tuzan he a ṭhumi mi a kan zohmi bia ngaimi nan tam. Eh, tuzan he no sung bik kan au bulnak tuzan he no a hnu bik salai te kan vun chim lengmang. Cun ah na pek duh a si ahcun von pek khawh thluahmah rih seh. Tu hnu nazi cheu caan a tang i cu nazi cheu chungah na pek lo cun thaizing ah ka pek lai ti kha cu na kan kamh hmanh ah thaizing he zei kan lawh lai ho hmanh nih kan hngalh lo cah khan thaizing kong kha cu thaizing nih va ceih te ko lai i tuzan cu tu nazi cheu chung te ah caan von tenh in na ngeih chun te kha na miphun caah na pek sian ahcun pek caan si ko ti kha vun chim ka duh. Cun in Rungtlang nih Hakha lak kum tiah Hakha nih kan i ti na kan au mi khi Commando si cun thongkhat khua Hakha peng minung a simi paoh nih cun thongkhat he i thawh dih seh ti kha a tlawm bik in thongkhat i thawh dih seh ti si. Mah pin ah khan makha thawh cawi kha a khua khuan a peng ah mi e peng si cun Zokhua peng si ti bantuk kha a peng khan ṭuanvo rak pek si peng nih nan khua sio sinah caan rak pek a tlai deuh ding zongah hika hmun ah thongkhat bak na rak thawh khan aa khat ko. Khakha nan khua min te he ai-aw in hi an an van ṭial lai i na khua min ai-aw khan ṭial ṭhiamṭhiam na si ko lai ca khan An khul nuar deuh sual ding ahcun na siarem ahcun hika hmun ah cucu tukmi thongkhat cu von thawh khawh a si. Silo na khua nih an aumi ah thongkhat na von thawhmi kha aa khat. Cucaah cun hika hmun zong ah hin bulnak lawng si loin Hakha lak kum, Hakha laknak, Hakha ram, Hakha CDF ca hrimhrim ah zaanghlei cawi khawh van i zuam cio hna usih ti te kha kan au hnawhchan bik kha van nolh kan duh. Cun um, hi Rungtlang au thong media hin cun tahchunhnak ah khakha he thongkhat tukmi lawng kha si loin atu a rauh hlan ah cycle ca hei ti bantuk kedin ca ti bantuk mipi nih zaanghlei cawi si kha thongkhat tukmi he aa sai lai lo kha bantuk kan rak au tikah khan tuzan bulnak kan au mi kha thongkhat tukmi he khan aa sai lo hei ti bantuk khan adang adang kha kan rak au chih tikah khan ka ka confuse nak um loin i ruah sualnak um loin zaanghlei cawi khomi nih cawi khawhnak ding dirhmun a lam in kan hon piak mi se timi ruah thiamnak zong nan rak kan ngeih lai nak kha ka mun in vun sawm kan in duh hna. E mipi thazaang rak kan pe mi a kan dirkamh mi nan cung kan i lawm. A kan soisel mi nan cung zong kan i lawm. Zeiti a kan temi nan cung ah kan i lawm. Chinland Club Chinlung Media kan rak ṭhut lio zongah an rak kan ṭhut ka cu he an rak hleh ve hna nain leh ding an si lo man tu a phun a zaimi kha kan thazaang an si tiah ka rak ti lengmang hna i na phun na zaimi le bia ṭhalo na kan timi khi thazaang na rak kan pek pakhat a si hawi na kan sawmpiak a si ve ko. Cucaah cun kan in let bak lo kan lung a ummi te kan von in chim bia mi thil ṭha chuak deuh seh ti kan in chimhmi hna tu khi si kan in do bak hna lo na duh pawn in kan ṭhua ve ko ti kha free ten von pek kan duh siseh law update kha a dongh lai nak deuh ah kan von tuah lai i update tete hong um pah ko a tlangkomnak bantuk khan a von tuah te lai i kan uh, kan ralbawi kha na von langh khawh ṭhan ahcun zaangfah tein um, von kan langhpiak ta sawh law kan atu zan ah ruah lopi bantukin na van ṭhutu kha kei cu ka thei lo ee na na ke hna na van i khon hna kha ka thei lo tu kha an van ka chimh tikah khin a na takpum na taksa na ni sunglawi ni a vong tlin lai ah chambau lakin dirhmun dir tiang in kan miphun ca na peknak kong ka van theih tikah upatnak chinchin kan kan van in ngei e na cu cu na pek bu zong cun ngol duhnak thinlung silo zeidah zeitin dah ka tan khawh lai ti bantukin na, na si khawhnak lam poh in tan le dirna van i timhnak kha ka hmuh tikah khin uh, mangmah bantuk ruahnak ralkap hra kan ngeihmi he mi van ṭha tuk kan si na, na hruaimi na nau le si hna si na ṭuanṭi hawi nih thazaang ca hrimhrim na si timi zong khi a thazaang kan van i laknak te kha van chim ka duh upatnak kan van in pek. Atu zan ah hin bia in hal in hal hna usih kan ralbawi le bia hal ding tampi Sihmanhsehlaw caan nih a kan daih lo. Maw cun kanmah nih kan in halmi hna nakin nanmah nih nan feeling nan kan chimhmi kha mipi caah hin a ṭhahnem tukmi si. Cucaah cun tulio kan Hakha thawngpang, kan ram chung a tongmi thawngpang he pehtlai in le ramleng lei he pehtlai in cun media a bik in tuzan a donghnak bantukin voi kan cah chih ti ka duhmi cu media nih hin kan kut kan ke a kan hliam, kan nunnak a kan thah, khi a phunphun he a kan tuah. Mah lakah media nih hin phaisa a kan hmuhter ve hoi, tha a kan pekter ve hoi, cucaah a hman zia kha a zei bantuk hin dah media hmang hna seh, a zei bantuk siseh ti zong kha na ruah khawhmi um si ahcun voi kan hrawm chih law tuzan ah mipi sinah bulnak kong he pehtlai in siseh, tuzan kan au hnawhchan cu bulnak si caah bulnak kong he siseh, cun Hakha Rungtlang lak kan i timh, Rungtlang kah Hakha lak kum ti kan tinhmi kong he siseh, mipi sinah a donghnak bantukin sau nawn in nangmah na ruahmi mipi sinah van kan cah van kan ruah dingin upatnak hak kan in sawm. Biachimnak caanṭha na ka vun pek ṭhan caah kaa lawm. Kei he biachim biachim ngai ka thiam lo. Biasau ka chim la ka ti biatawi ka chim biatawi ka chim la ti biasau ka chim tawn. A tawi deuh khawh chungin chim khawh ka rak zum lai ti kha van chim ka duh. Tu tiang ah hin kei hi tu Rungtlang au thawng ah hin a voi hnihnak ka rak ṭhut si hlan deuh pi ah khan mui lang lo in saru ka ti kum khat kum hnih ma rauh cang ka khan voi khat te ka rak ṭhu bal. Tampi tlang an au piaktu kan pale kan ule vialte kei hi ka huam lo bikmi cu mei ting ṭhut hei ti na bantuk ṭhut hi ka huam lo ngaimi si ee keimah feeling hoi hna cun bantuk A nifatin taktak din loin kum thum kum li na kan aupiak cangmi hi zeitluk in dah an simh hna lai zeitluk in dah nan bat lai ti hi keimah feeling ka ruah i upatnak kan pek taktak hna ti kha zeitluk in an in soisel hna an in ti hna zongah nan si khawh chung tein a ram ca pei si cu tiin zaanghlei cawi in nan caan nan pekmi cung kan u le tlang an au piaktu kan pa le kan pu le vialte cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hmasabik ah vun chim ka duh. Cun a hlei in amah au au sawsawh lawng si loin ti au cu a kan au sawsawh piak law a thawhtu an um lo ahcun zeihmanh kha a tlamtling ding si lo ee. Nupa vialte, Chin miphun vialte, Sidepha kha caah a hlan vialte na kan thawhpiakmi cungah zaanghlei na kan cawnpiakmi cungah kan i lawm. Ka chim cia bang khan hmasabik ke ka chim cia bang khan kan duh ning hin thil hi a kal cio tawn lo. A hlei in dothlennak a si caah kan nih hoi hna ral kan tuk zongah hin ruah lo pi hin kan tu peng kan lung duh lo ning hin a thil hi a kal tawn. A caan caan cun kan ai khi a puang tawn. Mi bawmtu hna zong nan duh lo ning in nan ruah lo ning thil a kal caan zongah tutiang din lo tein phaisa kan ralkap ca kan ram ca pei si cu tiin na kan thawhpiaknak zungzal cangah kan i lawm i hmailei zongah hinak hin a let in a thazaang chuah kan herh caah hi hnu zongah hin kan kaltak hrimhrim hlah u. Ram le miphun caah a nunnak a pemi zong tampi minung sawma tluk minung sawma hrawng kan um cang. Hakha CDF ah aa khawngmi cu kan tam tuk cang. E, mah kan i khawn ruang le kan thih ruang ah hin kan ralkap vialte zong hi lungder in lungṭhawng lo in zeitik hmanh ah kan um bal lo. Kan lung vun ṭhawn hnek lo zongah thazaang thar kan la ṭhan lengmang. E, asinain cheukhat kan ralkap sin le kan ralkap nu le pa cheukhat an ṭhawng tuk e. Cheukhat he tu ka chim bang khan nunnak a pemi kan tam le a khawngmi kan tam ah hin kanmah ralkap thazaang der si lo nu le pa cheukhat he thli tein hmatpung ṭin an tuahpiak hna i ramdang ah khon an hal le zan hi thu an hal ah Malay a phanmi hi tam tuk he kan ralkap chungah hin an um. Nu le pa vialte zong tu ah hin tampi ralkap kan herh thluahmah lio a si caah na fale na u na nau a ummi kha Voi khat te bia vun mah vun tenh ka duhmi cu nai KKG i a kan liamtakmi ti nampa Sui Hnin kan timi kha anmah an church pastor a fapa a si. Anih hi sianginn a kai lio ah an a tli zungzal le an auh lengmang sianginn kai rih an ti. A duh lo a tli lengmang eh timi hna cu a pa timi cu ka pa mi midang fa lawng ma midang fa lawng ma i hliam seh thiter na duh hna tiah a ti an ti mi kaan ka theihmi si. E tu cu a kan hei liam tak cang. E a pa zong nih a ngaihchiatnak kha tampi a chim a thih zong ah a chim an ti. E ka chim duhmi cu nu le pa vialte zong hi hawi fa lawng hawi fa lawng a khawng hna seh cucun tung hna seh ti ruahchan ruahnak kha hmanh ngei loin tu ahcun kan fale kan u kan nau tu he an i tel tu ahhin kan lung tu a nuamh awk tu a si. Thih ca hohmanh kan i siang cio lo, hohmanh a kan siang cio lo, i khawn hohmanh a kan siang cio mi kan si lo. Hika ummi vialte ramdang ummi si zongah nan u nan nau ummi ramtang ummi an um ah tu ramchung lei si zongah nan fa nan unau an ummi an um ah hin thazaang tu pek piak khawh kan zuam hna u. E, tu hi tluk in dothlennak kan kal cang hnu i thazaang a petu tu si loin te thazaang a dertertu thazaang a zortertu kha kan si piak hram hrim hlau ti kha nu le pa vialte ram u le nau vialte ramchung ramleng ummi vialte sinah biachim ka vun duhmi si cun atu ah a dang tu media te hna kong ah te Tutan kan kong kan tonmi kong tu hin cun kei cu ka chim lai lo. A dangdang kan tonmi vialte zong ah hin a par pavuan lawng hin thil hi an thei tawn i an duh an Facebook kip ah an i tar. Mi cucun eh mi hi a si tak kham tiin ṭha tein hlathlainak zong um loin hawi le kom nih cucun zeitindah an um hnga, cucun an um hnga, pa ngia ti lawng ti kha Facebook in te media kan media pawl si zongah tampi a dikthliar taktak in a chungmuru ṭha tein theih ṭung loin tampi a vuivaimi tampi kan um. Kannih nih cun tampi kan theih dih a chungmuru tiangin kan theih dihmi zong khi a chim caan si rih lo ti kan chim lomi zong tampi a um. Cucaah cun hmailei zongah Parphavuan sawsawh na theihmi kha tam tuk rak chim hlah. Na chimmi nih khan tampi mah kha a poi lo tiah kan mah kan ti nain mipi thinlung vialte a kan bawmtu thinlung vialte tam tuk a hrawh caah media pawl vialte zong a maru taktak in theih ṭung loin catar le cun comment le vialte zong kha nan rak sumnak lai kha kan in nawl hna. Cun a donghnak bik ah vun chim ka duhmi cu Tu ah hin Utluang a vun chim bang khan cheukhat kan ralkap kaih hrawnghrang si zongah kaa khatkhat te puai hei ti hrawnghrang zongah zuri tete caancaan ah um kan hmang. Makha tikah khan nu le pa cheukhat le a dangdang tu ka chim cia bang ramdang te hna zong nih mi cun zeitindah kan ral kan tei khawh lai ti ti run zun in tin cun zei zei ah nan chim hna lo ma nan rel hna lo ma ti kha hruaitu sinah a ra tawn. E kan leh tawnmi hna cu kan sualnak le pakhat khat kan tuahmi hi kanmah sakhan ah ṭha tein dantatnak kan i ngei ko dakaw. An duh paoh in um rua ti an kan rel hnga ṭha tein dingrep ṭha tein kan i suai i ṭha tein aa hruaimi kan si ko dakaw. E mihi zuri voikhat voihnih na hmuhmi mah pa cu ti e na timi pa he ram ca a ih lio zongah rawl ei lio zongah a ek lio zongah a herh ti ahcun ram caah minute Cucu ka it ta lai ti zong ngah loin ramca nunnak pakhat te i put in ramca ral a tu pengmi si ti kha rak philh bal hlah ti kha kan ti tawnmi hna si. Cucaah cun hi tluk in kan i khawn, kan i hliam, kan thih, kan loh, kan ralkap cheukhat hi cu kan lungvuk te a vun zor caan zong ah hin ah kan rian pei cu tiin hnu ngol hnu kir pakhat hmeh aa timmi kan si lo i kan nunnak pakhat te a ummi hi kan si khawh chung tein hmailei zongah ral atu thluahmah ding kan si ko caah khat khat kan sualnak te na kan hmuhmi lawng si loin te kan ram caah nunnak a pemi pei si cu ti ruat tu ruat bu tui khan na kan bawmchan rih ko ti kha vun chim ka duhmi si. Tu kan dohmi hna tu kan kan chim bangin kanmah hi cu ho caan dah a phan lai. Ralram kan kal ah khin kei ka feeling a si tawnmi cu ah kan i vun hmuh nawn ah khin ah vun thi ning law ah ka u lei khi tah ka nu lei khi tah timi lungthin khi kan ngei dih. Vun i khawng ning law zeitindah ka si hnga? Ka hawile hi tah an ngaihchia hnga ma? A dangdang kha tah zeitin si hnga ti khi feeling khi ho paoh nih kan feeling khi cio ka si. Tu ral kan tuk zong ah hin ho ho caan dah phan lai ti ruah bu te khan ral atu cuahmah mi kan si. Tu kanmah ca tinak nakin kan tu kan fa kan kanmah fale chan tel ah zalonnak kan hmuh khawhnak ding hi a si ah tiin kan ralkap tampi zong nih tutiang lungṭhul lo tein ral kan tuk cuahmah lio kan i timh cuahmah lio si caah mipi vialte zong nih a chungmuru taktak theih theng lo khan tampi bia na kan ti lai zongah khan kan sining te he vun kan ruah piak bu te khan a sik zong khan a kan si tawn law a ti zong khan a kan ti tawn ti kha vun chim ka duhmi si. Ka bia zong sau lam cu bia cu seh law ka lawm. Seh kan i lawm tuk e. Uh, update kha Pu Fung nih van kan tuah piak seh law uh, herh si ahcun Pu Cung Pu Cung Hning kha nangmah nih biatawi chim ma a herh si ahcun van sawm te la herh a caan um ti lo si le ka cu nangmah nawl van si seh la ti Pu Pu Fung kha nangmah nih tuzan ah kan ṭhutpi mi kan ralkap sinah siseh cun bulnak ah kut rak sapmi hna cungah siseh hika Pu Cung Hnin cungah siseh law tuzan cu nanmah knife a si caah a donghnak lei kha cun minute zeimawzat te vong tangmi chungah khin lawmhnak biachim siseh thapek na duhmi siseh law nangmah sinah caan a zapi tein ka von in chanh dih cang lai. Tampi ka von chanh dih hlan te ah keimah pumpak in kei caan a ka pe ti theng lai lo ti ka ruah cah khan atu bantuk in kut a van sapmi le a herh caan poah a van kan tepi mi a van kan aupi mi mipi zong nih a rak kan leng lengmang mi ka hmun ah thazaang rak kan pe zungzal mi nan zapi te cungah upatnak kan in pek hna nan cawk kan i lawm tuk ti te kha vun chim ka duh. Kannih cu Hakha ralkap caah Hakha CDF ca kutdok men te kha kan si. Hika hmun kan ṭhut cu hika tein phaisa nan pek khawh ko, peknak a lam um ko, kan ṭuan ṭi hna lai ti a sawmtu te lawng kha kan si. Zeihmanh uktu zong kan si lo, zeihmanh kan si lo. Kannih cu sawmtu te, zaanghlei a cawitu te kan si cah khan nan zaang te he vun kan fak ve u. Kan ralkap hna zong nan zaang vun fak hna u law peknak nun te kha van kan ngeihpiak hram zungzal rih ko law ti bu te khan tuzan ka lunglawmhnak le ka biacahmi vun chim tak ve ka duhmi si tampi ka lawm Pu Fung nangmah sin ah caan ko pek ka lawm. Siseh, caan cu na ting ko lai. Donghnak ah thla na kan campiak te lai Patluang. Siseh, a ṭha tuk. Biahal ding tete nan thei, a leh zia zong nan thiam i kan ralbawi zong lakhruak pin na vun si caan na mawh lo i a donghnak lei kha cu chawva tampi hmanh in cawk awk a kawl kan hmu lai lo na bia ṭha a sunglawi bak mi si i cheukhat nih cun ti tawn hmunkhat ah nan ṭhu hna i hmunkhat ah nan sawm mi hna minung nih cun nanmah nan duh ning te an chim lai ti kha si kanmah duh ning in biachim zong kan i tim lo kanmah duh ning in kalpi zong kan i tim lo i kanmah duh ning in ral do i tim usila cu Hakha khi kan khangh dih men cang hnga te kan ralkap pawl hi an fit an fim ruangah tu tiang khi Hakha khi an khang lo i anmah nih ṭha bik an kalpi ko. Siseh, update tu kha ka vun tuah hmasa lai i cu hnu cun Pu Cung kha caan kan vun pek ve te lai i tlangkawmhnak bantukin nangmah nih ṭha timi khan rak timhtuahnak kha rak ngei cia law. Siseh, kanmah zong nih mit, mi mithmai bak zoh lem lo in kaltuar can kan vun i lai i kanmah le kan peng kan tlang cio ah kan vun phawt mi tete aw an thei in nan kut nan vun samh ṭhan. Cun in a tho cia lengmang mi zong nih kan vun au khuan taktak tikah hin cun nan zaang kan vun phak ve i kan ralkap hna nan dawt lawng si loin kanmah tlang au mi hna hmai khah lo zong si lai tiah zumhnak kan ngei i a zei bantuk paoh a si ah kan i lawm ṭhiamṭhiam. I cucaah ka background aw vun um pah si le vun ka thei thiam law. I update ka vun tuah colh ko lai i number 15 tiang sui ṭhai tiang kha kan vun tuah cang te ka ruah i a palei ruknak ah ka hin Cung Hnin Phai ti si Pu Cung Hnin ka hin tuzan ah a caan a pek lawng si loin a chawva in na rak telmi kan hmuh caan a cungah kan i lawm. Cunin Thlabawi ca kumandu tiah kan ti tunai i Putluang nih rak chim cang bantuk khan Hakha peng Hakha fa vialte nih thongkhat thawh ding timi kha Thlabawi nih rak thawhmi kha update kan rak tuah chungnak kha si. Kha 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 cu bulnak a kal lai lo. I amah le a tlangtar te in a kalmi si ko caah khan kha kha cu Hakha laknak ding ca i minung pakhat a tlawm bik thongkhat nan thawh lai. Thawh si loin nan pek lai ti khi si. Ralkap hna khi kan bawmh hna si lo, kan rian si. Ralkap nih anmah ca an tuahmi si lo, ram le miphun ca an tuahmi si caah kan thawh si lo, kan rian si, kan pek kha si. Ṭhek kan pek kan ti lai te fawinak in. I Pu Thla Bawi, tuan bik hrawng ah na rak kut na rak samhmi, kumandu caah na rak pekchanmi kan hmuh, kan i lawm. Cun Chan Cung Lian ti si ka hin kan ngunkeng nih a rak ṭialmi a pakhat te a vun ṭialmi cu request tu nih a rak request ei a ti i zeitin dik Chan Cung Lian nih hin a hawile kom caah khin mah a kut a rak samhpiakmi hna i pek ṭhan te ding khin dik an rak kut samhmi si kan thei lo i a ruah zia tu rak kan thiam law bank chung i a rak lutmi Chan Cung Lian min tu khan update kan rak tuah ko lai i dollar 100 tlamtling tein kan hmuh, kan i lawm. Cun ka hin John Tluang Zathang ti si, amah hi Hakha Cawbuk si. Mino te si, a kut a samh, caan zong a kan pek, a kan ṭhutpi lengmang mi si. John na cung ah kan i lawm. Cun Kep Chin si, Kep Chin hi ka pal lo cu kanmah Halkha Dawrthar sang i ummi, Cherry lam rak ummi Kep Chin si lai tiah, Pu Kep Chin si lai tiah ka ruah. Ka pal si le rak ka thei thiam law. Na kut na rak samhmi dollar 100 tlamtling tein kan hmuh. I khavial kha si tuzan ah a rawng cang i bank ah a lut rih lo i bank i a luh rih lo ah khan cun kan rak hmuh khawh lo tik caah khan nan rak senh cang natein bank i a lang rih lo ruangah update kan rak tuah khawh rih lomi um si ahcun rak kan theithiam law CDF pay ah hlan amah le caan te ah kan rak post lengmang ko i khate zong kha na rak kan zohpiak nak lai. Amah balte phei chung an i tel lo in nan rak rawn i a thaizing ah a luh lo si cun a bik in keimah pumpak zong ca rak ka kua ko ma min ma min kan rak san mi um maw timi te kha siselaw kanmah zong bank zong ah khan zoh ṭhan khawh kan i zuam lai timi te kha update tuah ding he pehtlai khan vun chim ka vun duhmi si. Um, keimah ka vun i tenh ta law ko lai i a hrut nih a fim chim ti bang mah dih hnu cun ka hin Pu Cung sin ah khan caan ka vun pek te lai. Pu Cung dih khan Pu Tluang nih donghnak vun kan khar pek te lai i 11 ah lim khawh kan i zuam lai kan ti kan vun lim ko lai dah. I lawmhnak bia cu kan chim ahcun a dong kho lai lo. Lawmhnak bia cu hmurka zong nih a tlinh lai lo, a tling kho lai lo. I kan i lawm taktak timi te kha donghnak bik ah lawmhnak bia ka vun chim duhmi cun cu si law. Um, ka hin kan ralbawi Kawivan kha kan upatnak te pakhat uh, highlight vun in pek ka duhmi cu credit pek kan vun duhmi cu Kawl ralhrang khi za ah pakhat a felmi an um lo ti cun ka palh men lai lo. A kut ke a pemi khi an zoh ning hna a chia tuk tikah zei ah dah an i chuah dih ti si ahcun Pathian nih ka hmurka ngai tiam selaw zu tama an i chuah dih. An lungrawk ke an ke an kut ke an pekmi tluk in cunglei nih an zoh hna lo tikah zei dah an i can ti ahcun zu tama bak an i chuah. I ka chim duhmi cu atu ah ka hin kan ralbawi Kawivan chim lawng si loin adang kan ralkap tete pawl Rungtlang Authau kan sawmmi kan fale tete cun atu i Aizawl ah kan riahbuk a hngakmi Salai Sui Hnin hei te pawl mu tete pawl Salai Peter Sui Hnin hei te pawl dangdang tete tampi an mah le hma cio ah kutlem kelem an vun ngah dih bakin khem ah an kir ṭhan i rawl ka chuan khawh rawl ka chuang lai ti bakin aa pe ṭhanmi kan fale tam taktak za pakhat cu a lungthin nih a phak ve lo ruangah a chuak sualmi zong cu kan va um kho ve men ti. Ina te in percentage kan tuak sun kan ralkap hna nan nunnak nan pek mi nan nunnak cu va liam lo na te in nan kut nan ke nan zeizong dangdang nan pek mi cungah nan lung rawk loin nan zunzia vialte bakin ram le miphun caah nan pekmi kan vun in hmuh hna tikah a bik in tuzan ah kan kan ralbawi zong Kawivan zong cu chungah cun naa tel ve i ka hin ke pe cia mi vialte kut ke pe mi nunnak liam mi vialte upatnak a thar in kan in pek ṭhan na timi kha pakhatnak ah vun chim ka vun duh. Cun media kong hen a vun chimmi te ah khan naite zong a fak tein keimah personal min in ka post mi um. Cucu ka hin kan unau simi William zong nih phundang ruat loin zeizawn dah ka post ti si a liam ciami caan vialte i kan rak phawtmi kha cu va um cang ko selaw naite i chim awk a ṭha cang ko i update zong an tuah cang ko caah Halkha Cawbuk pawng i Seihpiozi dum chung i kahdohnak a chuakmi pehtlai in ca a ṭialmi he pehtlai in keimah nih pumpak in complain ka tuah i media ka post. Midang tampi nih a kan den, a kan phomh ve ko. Kha cu poi lo. Thil ṭha kan tuahmi cun den phung i chuih phung lam phung si. Tunai kan ralbawi nih na vun chimmi ti media ah thil pakhat a cangmi ṭha te fiang te a lu le taw theih huaha loin kan phawtmi nih hin keimah zong nih ka ruahmi cu thil ṭha a chuahpi lo timi hi ka chim duhmi si. Cucaah naite ah William Hlawn Ceu nih a ṭialmi cu Seihpiozi dum CDF kan ralkap hna nih a lang hlat in an kah hna te. Pakhat hmanh a si lomi si. A chung bak ah an luh hnawh hna i an thah hna i meithal zong an lak. Kan theih ko na tein kanmah kan rian a si lo i cunglei nih zeihmanh then rih hlah kan ti kan thenh lo. I chim duhmi cu media pawl nih an theih tluk hin a theimi khi kan rak um cio hna. Mah tikah kan chim lo i khi a si. Zei ruangah kan chimmi nih thil ṭha chuahpi lai lo timi kha kan theih caah a si. Kan i sum khawh hau. Cucaah tanai kan ralbawi nih media fiang huaha lo kan theihmi khi kan i sum khawh cun ṭha. Natein online thlahmi si ca ho men za za cu tuah hrim hlah ti cu nawl i pek khawh si lo i pakhat le pakhat cu kan i ṭaih ko lai, kan i do ko lai, kan i chim ko lai. I thil ṭha a chuahnak ding si ahcun pakhat. Cun a pahnihnak ah dothlennak timi hi tuan do i kanmah keimah le Putluang kanmah pahnih lawng kan vun luh ka khan bia a ka halmi a ka rak chimmi cu phu thum a ka rak ṭhen kha. Khakha phu thum khong cu ka nolh ti lo. I Kei i ka lungput cu keimah credit ka pek si loin atu ah hin kan ralbawi nih chim ka zuam lo bik mi cu meeting thut si ti kha mu tu hin kan zuam ve maw ti ahcun a chim ding kha um lo te i kan tokheng hna i zoh cun zong zong tokheng nak man khin a cak deuh men cang lai ka ti kan thut tuk nak ah mu i kha kha si ka hei chim duh mi cu aho man kha kan zuam ruangah a si lo i kan i pian ruangah si lo ti ka ruah cun dothlennak ah khin lungthawh in a ngah lo kan i pei cang ahcun a dong tiang bak i pei hau i cucaah Pathian zong nih ka chimmi bia ka ngaithiam seh ka nupi zong nih atu ning tein rak ka support seh nupi fale ngeimi nupi le fale nih support lo cun a kal kho lo i tu ni tiang a kal cuahmah mi hi kan nupi le kan fale support nak zong aa tel timi kha vun chim ka duh i ka chim duhmi cu lungthawh menmen i duh ning i kal lo caan ah i ngawl thulh duh le rak rak ṭhan thulh timi kha dothlennak tu si lo i ram chung lei zong ah nunnak a him lo bantukin ramleng lei zong ah kan him ve hlei lo natein thi le nun cu nan ṭih maw ti cun kan ṭih ti zong kan ti khawh men sinatein no ka sauh lai lo cucu keimah i ka lungthin i ka khiahmi si i mi nih a kan thah lai ka ti dah kha si lem lo mu kan mah zong ral kan ngei ve ko timi kha ka chim duh mi si cucaah kan i pek vek cu a dongh tiang kan i pe lai cucaah lungthawh in siloin theihthiamnak le zaangfahnak le hngalhnak le dawtnak in kan i pekchan a si ahcun kan ṭhawng ko lai timi kha vun chim ka vun duhmi si. Ka vun chimmi a donghnak bik ah Hakha kah le kah lo kong hi kanmah Rungtlang au thawng zong nih kan chim kho lo i a pakhatnak bik ah a theitu cu Pathian si i Pathian hnatlakpi mi si lai tiah kei min cun ka zumh. Cu hnu ah kan ralkap hna nih an suai lai ṭha bik in an tuah lai i an kalpi te ko lai. I amah balte nai hrawng i mi pumpak in keimah nih ka theihmi hna ka halmi hna tete hin um i theih bia theih ka duh ve ruangah Hakha hi kan kah ma ṭhat lai kah lo a ṭhat lai hei ti bantuk mu. Cun zei bantuk do na kan kah ṭhat lai ti si saya cu kan vun ṭuan cio i keimah telin kan thiam ngai ral do cu kan thiam ngai i Hakha hi cu kan kah caan a si rih lo te. Okay, kah caan si lo kan theih cu ruangah cun pei tu cu an kah rih lo cu. Natein a za rih lo a za rih lo ti kan kal peng si ahcun zeidah si lai ti a si cun kan ralkap hna zong hi minung an si ve. A thazaang chia khomi an si ve, a thazaang der khomi an si ve, a ngaihchia khomi an si ve. Cu ruangah atu an lungthin tak tein an i pek lio le an zuam lio te le an lungthin le an thazaang nih a celh lio te i kan zoh hna lo i kan kah te lo ding a si ahcun zeitik hmanh ah ka in Pu Cung Hnin zong nih rak chim bantuk khan kan tei lai lo. Cu fiang mi si sala kan tang peng ko lai. Cucaah kanmah nih kan rian zei si tangka thawh kanmah i kan rian zei si kan ralkap hna dirkamh kha a si ko caah Hakha kan lak tikah hin inn pakhat hmanh kang loin lak i timh te hna pawl kha cu kei nih cun ka cohlang kho bak lo. Raldohnak cun thinak um lai, hliamnak um lai, a herh si le mei kang lai, cucu a kal lai seh. A tlawm le tam tu kha cu ka chim thiam ve lo i mu. Natein a donghnak bik ah ka bia sau lai caah kan ralkap hna nih cun an doh tik an kah tik zongah a him khawh chung bik khan cun an tuah te ko lai. Natein pekchannak um lo in zeihmanh a lak in kan ngah lai lo timi kha cu a fiang mi si ko te. Kan mah lak mifim fim nih tampi an chim. Kan i lawm siseh ka bia sau e kan chim kan rel mi te Bawipa nih tha ti se cun ram lim cun tla suat dar kan pek piak seh. Ka hin Pu Cung Hnin nangmah caan kan vun pek lai i nangmah nih donghnak tangkawmnak na vun chim dih khan keimah lut ti loin Pu Tluang nih thla vun kan cam piak lo tuzaan kan caan cu mate khan kan vun ngol than lai timi te kha si seh mu. Kha Pu Cung nangmah. Hello, ka lawm tuk hringhran. Voi thumnak tiang bak biachimnak caan ṭha na vun ka pek caah ka lawm. Ah, kan chim bang, kan i ceih hna bang, kan lung a rawk ngai cang ko, kan tha a chia ngai cang ko, tiah ti usilaw san a tlaimi a si lo caah kan dir rih ko hna lai. Kan tei hlan lo cu kan lo hma kan i ot cangmi si tikah kan chuah hlan lo ti kha dir ri ko hna si ti kha mipi kan in sawm hna. Atu ah kan kan pumhung nih a chim bantuk khan Hakha hi kan kahpiak hna selaw kanmah mipi dah kan i ralring maw, kan i ready maw, kan dirhmun a ṭha taktak maw ti zong kha kan i check hna a hau. Kan i tlamtlin lo bu pin in kan ralkap pawl nih kan nampiak hna selaw mipi kan thi dih lai, ei lo in kan thi dih lai. Cucaah anmah rian a kan ṭuanpiaktu rian hrang taktak aa khinh i khua a ruatmi hna kan ralbawi, kan ralkap hna an cungah aa hngat rih ko ti kha vun chim ta ka vun duh chih fawn. I mitlang kom bantukin bia chim ka vun duhmi cu kan ralkap tete hna he zoh hna u law lungleng tete bak an si. Kaa dang, ramdang, miphun dang an ralkap le an palek hna khi kan zoh hna tikah an thilthuam le an meithal te hna cu ramleng a chuakmi nih cun kan hmuh dih hna. Khi bantuk khin in chia kho hna usih law zeitluk in dah an va ṭhawn hnga, zeitluk in dah raldoh an thiam hnga. Atu ah Ral an vun tuk taktak tikah zenkuan thongkhat hmanh an i ronh kho lo tikah 56 men in ral an tuk tikah an tei dengmang te hna le an lak dengmang te ah hnukir ṭhan te hna an hau tawn i cucu thawng cu hika hin in tlangautu Hakha CDF Sport Team Rungtlang au thawng le Thantlang au thawng le Chinlung Media au thawng le Vaurawng au thawng hna ah tlang an kan au piakmi hi an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuak law a hlan lio i kum thong hnih kum lio hrawnghrang generation kha siseh law atu ah hin phaisa thawhnak hmanh kan hngal lai lo. Bawmhnak hmanh kan hngal lai lo. Khoika in dah kan bawmh hna lai, khoika in dah kan dirkamh hna lai ti hmanh kan hngal lai lo. Atu ahcun ram ṭha ṭha Pathian nih a kan cawisan i online ten hika hin ka hin bawmh khawh kan si tiah an kan aupiakmi cung zongah lawmhnak bia chim ko hna usih. Cu lawng si loin tuzan zan caan ah hika i an rak tarmi hna an hnulei i an i rak i tarmi hna kan ralkap hna tete zong hi mah lawng an si rih lo. An hlan ah minung tampi nih nunnak in kan pek piak cang, an kutke in kan pek piak cang. Nang tah, kei tah, kan si khawh tawk tein ram caah, miphun caah zeitindah rian ṭuan khawh ve lai ti kha pumpak pakhat cio nih ruat hna usih ti kha chim ka duh fawn. Kan ralkap te, kan ralkap tete hna nih nunnak pek hi an duh maw tiah ti ahcun vawlei cungah hin thih a duhmi hohmanh kan um lo. Thih hi kan ṭih tuk asinain kan caan hi zeitik caan ah kan thi te lai ti kan i hngal lo. Asinain tuanbia dawh a kan ṭial piakmi cu ram caah nunnak a pemi hna hi an si. Cucaah nang tah ram caah nunnak pek in rian a ṭuanmi hna kan ralkap pawl lawng maw na rinh hna lai? Nang tah na chaw na vai in na rinh hna na thazaang na chuah ve lai maw ti kha sawm kan duh hna. Tucaan ah kan ralkap hna lu zeizat dah a liam rih lai? Pathian lawng nih a theih. Luliam lo te le thliam khong lo tein in Hakha he la kho sih ti zong kan thlacamnak zong a si i kan saduhthah zong a si ti kha hika online i a rak kan ngaitu thawng a rak ngai i kut a rak samhtu vialte hna zong nih thlacam zong bawm cio hna usih ti zong sawm kan duh fawn hna. Thlacamnak le raltuknak le chawva he aa ṭhen khomi si lo. Cucaah kan thazaang kan si khawh tawk cio in chuah ṭhan hna usih ti kha chim vun duh fawn. Cu lawng si loin zeitluk in dah chawva a herh le zeitluk in dah kan ralkap pawl hi dirkamh an herh ti ahcun hika ram thumnak i a ummi mi vialte nih cun nan hngalh lai. Lai lei cu an lai ṭhat deuh lo caah a thei a hngalmi cheukhat zong an um ve lai sinain Ukraine le Russia an i tuknak ah tuakala naite President Zelensky le Donald Trump an i ton hmanh ah khan zeitluk in dah bawmhnak kha a hal ti kha nan hmuh dih. Kannih cu ram ṭhawng, ram lianngan kan i bochan kho lo. Atu Min Aung Hlaing cu Russia nih bawmh, Tuluk nih bawmh nan hmuh. Atu khi mipi nih kan dohmi hna cu Kawl ralhrang le Tuluk le Russia kan do ṭi hna ti kha kan lungthin chungah um seh. Zeicahtiah Min Aung Hlaing lawng siseh law atu khi zeimawzat cu cheu thum ah cheu hnih cu kan tei cang lai. Asinain ram ṭhawng ṭhawng ram lian ngan ngan pahnih an i tel ruangah tutiang khi ral an tei khawh lonak si. Cucaah cun chim ka duhmi cu amah Min Aung Hlaing lawng kan do lo tu khi. Mah ca cun an ralhrang paohpaoh a simi Kawl ralhrang paohpaoh a simi khi milu an milu zaten thah dih lo ahcun luatnak kan hmu lai lo. Cucaah an milu rel bak kan thah an hauh tikah saupi raldoh kan hauh tikah chawva ngaihchiah le thin le lung zong in dirkamh zungzal ko hna usih tiah kan ralkap ca zong chim ka duh i cucaah cun Laimi ka si Chin minung ka si timi paohpaoh nih kan ngandam ko le rian ṭha tein a ṭuanmi kan si ko cun fangkua fanghra te zong in kan ralkap ca le kan miphun caah dirpi zungzal hna usih ti kha chim ka duh. Kan ralkap pawl nunnak a pemi hna upatnak sang bik ka pek hna. Hika hin re theitu tlang a kan aupiaktu kan pu le kan pa le hna cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzaan caan caan nih kan chimmi le kan relmi hi Pathian zong nih thlua rak kan chuahpiak selaw hmailei ah kan ral teinak ah cang hram ko seh ti kha tawinak in hun chim ta ka duh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm. Donghnak ah thla kan cam hna lai i tuzaan kan caan cu kan dih tal kan zapi thla cam hna seh. Van in dawtnak kha ti nifa kan nunnak lam a kan hruai, a kan umpi zungzal tu kan biakmi kan Pathian na cung kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan tuzing caan zong kan miphun ah zeidah a cang ti na kan theihpiak bantukin kannih Hakha peng zong nih Hakha luatnak ding caah le Hakha chung i ummi ralhrang hna he zeitin dah kan thawh khawh hna lai. Hakha mipi nih cucu ṭhawl khawhnak ding zei bantuk in thazaang kan cawi khawh cio le zaanghlei kan cawi khawh le kan chuah khawh cio le ti thinlung kan ngeih khawhnak le kan i fian khawhnak cio ah tin hika hmun hin Bawipa kan rak ṭhutmi le kan rak aumi vialte na kan theihpiak. A bikin tuzaan caan cu Bawipa kan ram caah nunnak a pemi hna kan ralkap bulnak caah kan rak aumi na kan theihpiak i mipi thinlung rian na ṭuan bulnak tete a rak pemi hna siseh miphun luatnak caah phaisa a rak kan thawhpiakmi le caan a rak kan pemi online chungin thazaang a rak kan pemi a rak kan tehpimi hna vialte an herhnak cio cu ah thluachuahnak a let caan Bawipa run pe chin hna law thi a tuartu chungkhar le miphun peng le tlang vialte hna zong nangmah tu hnemtu ṭha bik rung si ko tiah sinah thla kan cam. Tuzai kan tlang aunak a hram na kan thawkpi a lai dongh tiang na kan tepinak kan hmuh caah kan tlamtlin lo nak vialte tlamtlinter khotu nangmah na si caah tu hmailei kan lam thluan zong lam na kan hruai lai i hlawhtlinnak le teinak na kan pek hrimhrim lai ti zumh bu in Khamhtu Jesuh Khrih in phat lang bochan in lunglawm ten thla kan cam biakmi kan Pathian nu. Amen. Amen. Lawm. Zate chun tha kan tha u. Kawi van ka vun chuak rih la maw?